E mua pea lava le viiga ma le faafetai i le Atua, e mua pea lava le i Matautu Sa, ia le paia o le Atua, ae faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei ua tatou ona aulia mai o lenei aso matagofie ua faaopoopoina i le aso o lo tatou nei ola. E faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu, Samoa latalata mai i Amerika nei, ia ma le kelope loaloa. Faafetai le mafuta mai i lenei itula. Polokalame masani le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa e filifilia oe e le Atua. Ia o au nei, ia o Fagalilo Samuelu Matafeo, ia ma le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua, le auaunaga lenei mo oe Samoa i lenei itula afiafi. Ia a o le i amatalia le tatou pese muamua, ia, e faafetai faamalo lava le fai o le faiva Samoa i galuega faafeagai mo lenei vaiaso, ia ua toe o se aga, toe amatalia le vaiaso fou. Ia o le alofa ma le agalelei o le Atua, alofagia lo tatou faamoemoe i le savaliga. O le a foi le feau ma le galuega o lo o tofia oe e le Atua, ia faamanuia atu le Atua, aua o Ia ma le tofiga mo oe. A o lenei itula, ia usi maia lau faafofoga Samoa i le pese o le a tatala loa i ai le tatou mafutaga e filifilia oe e le Atua i le pese muamua faaigoaina o le Siva Faaleagaga. Usi maia lau faafofoga. Samoa, alo maia! O le viiga i le Atua i mea aupito luga. Yeah. Pei o la Tavita na siva i luma o le Atua. Se a le mea e te le seesee mai ai mo Iesu. Le aofia potopoto mai, tatou sii le faafetai muamua le viiga ia Iesu lo tatou Matai. Aua o ia ua mafua ai le faatasiga lenei ua fai tatou fiafia ia Iesu ua faatasi mai. Ua patili mama eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. Matagofie le faaolataga Iesu. Yeah. Siva maia. Yeah. Na tatou tumau ia, pei o la Paulo ia Kalatia, faamalolosi, galulue ma le faamaoni. Ia tuu atu lau taleni, e tautua ai pea mo ia, le taulaga ola, e malie pea lava ma faia. Ua patili mama eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia Iesu i lana faaolataga. seese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua patili mama eseese mai lau siva. Le matagofie i latou ua faaolaina. Ua suia nei o le olaga, ua siva nei faaleagaga, ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ua ou fiafia, Iesu i lana faaolataga. Ia ese foi ia le matagofie o upu o lenei pese. Ia o le pese e aoga e asiasi atu ai i lou maota ma lou laoa. Ia o a foi ia le aso ia ma lona, ia o se tasi foi o mafatia, o ni faanoanoaga, o fiafiaga, o le a lava le tulaga o lo o i ai i tatou i lenei ituaso, ia o gasegase. Ia, e le atoatoa lava i tatou, ae o le faamoemoega sili lava e taua i le siufofoga o le taeao fou, ia, e faaulufale atu lava le pese e avea lea ma vai e faamalu ai i lo tatou nei loto, ia, tatou te mafaufau, ia ma toe manatunatu, ia ma saili ai o tatou manumalo mai le Atua. Ia o le, ae aua ne i galo, o le faamoemoega ma le aotelega atoa, o le upu lava i le Atua, ia e faatonufolau ai i le tatou faigamalaga. Ia e faafetai ai foi i le faaiuina o lenei vaiaso, Aso Toonai ia te outou, ia o Aso Faraile lenei ia te i matou. Ia i le ava ma le faaaloalo lava, ia o le ala lena e manaia upu o le pese nei e tatalaina ai lo tatou toe maua ai sina malosi mai feau ma galuega. Ia faapea oe le tinā sa e i le fale sa lalaga o sau fala, ia po o le ie toga, ia sa fai se tagamea, ia tapenapena le fanau mo aoaoga, ia tapenapena foi mo le faapusa aua le sauniga a le Atua i le Aso Sa. Ia, mea uma lava nei, e aoga uma lava tatou te toe mafaufau ai. E aumai foi e le pese e faavaimalu ia te i tatou i le tiga ma faigata o le olaga nei, a o le Atua ia ma Lona finagalo, ia, e aumai lava i le Atua le upu i le taimi o i luma o lenei polokalame, ia e faatonufolau ai lo tatou nei faamoemoe. Ia o le taimi lenei, Samoa, ia manuia lau faasausauga. Malo le fai o le faiva, ia mapu ane oe i le fale le tautai o le fue, malo, malo lava le galulue ma le faamalolosi o lenei vaiaso. Ia, o le peso o le a sosoina ai mo i tatou, ia manatua foi tatou le matalasi ia o Samoa. E ala ona matalasi Samoa, o le manaia o le alofa, o le matagofie o le agalelei. Ia, o uiga uma lava nei o le Samoa. E moni lava o si tatou motu, ia e lanu lauava. A tatou vaai foi i le loloto o le manaia o lenei pese, ia faaaoga foi tatou totonu i lo tatou olaga tapuai, i le olaga fiafia. Ia, manuia lau faafofogaaga, lau faasausauga, le pese o le Five Stars. O le a taina atu mo outou 48 minute tea nei le itula e 8, Samoa Matalasi. A'u Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sami, atu mauga lanu lauava, Feoai fiafia o tagata, lau Samoa, lau Samoa ea, le Atua. Ia faafetai lava le Five Star, le pese Samoa Matalasi lena sa outou faafofoga mai ai i lenei taimi. Ia o le matagofie upu o lenei pese, ia faamanatu mai ia te i tatou le matalasi o le Samoa, le matalasi o le atunuu, o tagata o lo o nonofo i totonu o le motu. Ia faafetai lava i le Atua, ua ia faia mea silisili mo oe Samoa. Ia faaaoga atu le matalasi o oe Samoa i ou tuaoi. Alofa atu i le tasi, ia tausi le fealofani, alofa atu, pei ona alofa mai o Iesu ia te i tatou. Ia o le taimi lenei, ia ua oo mai le tatou le asiasiga i maota gasegase. O le tasi lea o vaega e ese o le faigata. E i ai mai foi e mafai ona talanoa ma le tagata. E i ai mai e le mafai ona talanoa i le tagata. E tausaili foi i le tigaina ma le pe ootia foi le tausimai, aemaise lava le itu lea o le o le naunau o le tausimai e fia fesoasoani, a ua le mafai gagana o le mai, o le tiga, ia o le atuatuvale o le loto, ia po o le a lava ua afaina ai lona mafaufau, le a le tiga o lo o i ai le tagata mai. Ae tatou te tepa taulai lava ia Iesu. O Iesu lava le fomai sili lava. E sili atu lo tatou vaai ia Iesu ma ana galuega fai, tatou te iloa ai le faatuatua, tatou te talitonu ai i ana vavega faaalia i totonu o lenei lalolagi, i lona ia foi taimi sa soifua ai ma ola i le tino tagata i lenei lalolagi. E manatua ai o matua, o fanau, o ai lava le po o se tasi lava, o auō, o paaga masani, o maʻi maʻi faigata o le tino, ia o le mafaufau. O le tasi lea o vaega o le maʻi e sili ona faigata, le maʻi foi lea o le mafaufau, ia e le mafai ona faatalanoaina ma iloa e se tasi, ae faafetai i le Atua o i ai fomai latou te mafaia ona sailiili ma latou iloa le togafitiga o i latou. Ia, e ta atu ai le pese lenei mo outou uma lava, o Samoa, ia, po o fea lava le atunuu o lo o e i ai, o auō ma paaga uō mamae, ia, o le pese lenei, avea le fai, ia, ma sina tomaaga mo lenei taimi. Ia, ae usi mai la outou faafofoga, o upu foi o lenei pese, ia, e tatau foi ma ona mea i lenei taimi. A o le i tāina le pese, tatalo oe, tatalo au i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia manuia lau faasausauga. O mafaufauga o lou agaga Mo oe ou mafatiaga I puapuaga ua oo mai O le olaga Onosai ma faatuatua Tatalo i le Atua Ia vave toe faafou lou soifua. O puapuaga o lenei olaga Ua o se mea e faatauvaa Pe afai e te talia olaga faaolatanga. Avea lena ma fai fofo I agaga ma tino O le a vave ai ona e malolo. Faamoemoe i le Atua, faafou sou soifua, nai alo iti faapea foi. uma i lenei asiasiga. Tuu atu pea i le matai mea uma e te loto i ai, ona o mai o le tino ua oo mai. O puapuagau lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia olaga faaolataga. Avea lena ma fai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O puapuagau lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia olaga faaolataga. Avea lena ma fai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O le a vave ai ona e malolo. Ia faafetai lava Samoa, ia o le asiasiga lena a le siufofoga o le taeao fou i lou maota, o le laoa, ia po o falemai i nuu i tua, ia po o totonu foi o itumalo, po o fea lava. Ia o le faapai malu atu lena a le siufofoga o le taeao fou e tusa ai i puapuaga o lenei olaga ua avea lea ma faalavelave i lo tatou nei ola tuputupu ae. Ia, tatou te faamoemoe uma lava i le Atua, o Ia lava o lo o i ai lo tatou malologa sili. Ia, faafetai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei itula. O le taimi lenei, ia o le a faaauauina pea o tatou pese, ia ua oo mai i le le aso taua foi i le toatele o le mamalu o le atunuu i uo ma paaga, ia o le faamanatuina o le aso fanau. Ia o le aso foi lenei, ia e aoga tele e feula ai o le keke, ia o aso foi tagata e malolo mai i galuega, ia o nisi foi o tatou, ia ua le tago lava e fai se feau, le faamanatuina lava o lenei aso. Ioe. E ese foi le taua o lenei aso i le tagata toatele, ua le mafai ona alu e fai se feau, o se kuka, ia na o le nofonofo makamaka, ma matamata i le TV, ia, ua la e taaalo mai nei le Lakers, ia ua uma le taaloga a le Lakers, ia o le tasi lena o vaega e tatou te fiafia ai i aso fanau. A o le aso fanau lava ia, o le taua ia o lenei aso. Le aso lea e toe tepa taulai ai le tagata soifua i le Atua, faafetai ai i le Atua. Lenei aso ua faaopoopo le tausaga, o masina, o le a lava ua foai mai mo si ou ola, ia, maua ai o lou malosi ma lou soifua lalelei. Ia, o mea uma nei, e taua lava i lo tatou olaga, ae na o le fautua atu lava, ioe, o le faamanatuina o aso faapenei, ia, e pule lava Sitafune i le la o lona vaa. Ioe, e pule lava oe. Ia, ae manaia foi le isi taimi, aso fanau o tamaiti, ia faafiafia o tamaiti, aua o le isi taimi, ia ua fiafia le toatele o tagata matutua, ia ae laitiiti lava le fanau. Ia, na i lo le faamoemoe faapea, o lona o lou aso fanau lenei, ia faamanuia le Atua, foai mai ni aso o masina, ia o tausaga se tele mo lou soifua, a o le mea sili, ia maua le soifua maloloina. Manuia le aso fanau, usi maia lau faafofoga i le pese mo outou. Agaga faafetai ina ua e aulia mai lou aso fanau. Ia tumau pea le viiga ia te oe e oo mai lou alofa. matua, teu mau lou loto, o tama i titi poto, fiafia i lona tama, a tama pale fanoanoa i tina. O le tama i titi poto, faalogo i le aoaiga a lona tama. Manuia mea uma na te fai e faasoasoaina mai e le Atua. Happy birthday, oh, oh, oh. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. My baby, do you remember? Le aso na foaina mai ai oe le Atua i o malimau na mafiafia. Yes, baby. Yeah, man. Yes, man, man. Oh, yeah. Baby, you know today's a birthday. Yes, man, man, man. We're celebrating is a birthday. Yes, man. Yes, man. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia foi lou ola. Alofagia oe e le Atua faaopoopo nisi tausaga. Ma ia aoga foi lou olaga e fai ma ni mea faigaluega. Avea ai oe ma na auauna e faaaoga ai lou olaga. Happy birthday, oh, oh, oh. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Le matau le Atua i le amataga lea o le poto, le ama i matua, teu mau lou loto, o le tama i titi poto, fiafia i lona tama, a le tama pale fanoanoa i tina. O le tama i titi poto, faalogo i le aoaiga a lona tama. Manuia mea uma na te fai e faasoasoaina mai e le Atua. Happy birthday, oh, oh, oh. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Maliu. Happy birthday, oh, oh, oh. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, oh, oh, oh. Happy birthday. I'm talking about it's a Viia atu lava le Atua i lou aso fanau, 8 minute tea nei le itula e 9. Ia o le taimi lenei, ia o le a tatou asiasi atu i le vaega o le Malo, le tua o le military, latou uma lava o veterans o reserves, ia o i latou ua amata ona sauniuni mo, mo totonu i boot camps, ia ma latou foi ua i totonu o le Malo i le taimi lenei. Ia, i latou foi o taumafai e tapenapena mo le lumanai, ia, o sifofoga o le taeao fou lava ia na ona faafofola atu lava i outou lumafale, ia, a ia te oe lava, ia te oe lava ma le filifiliga. Ia, e manatua outou i a outou galuega, faafetai, faafetai tele lava. Ia, matou te nonofo ma le fiafia. E ui lava i ai faigata i totonu o lo matou nei nonofo, a o le, a o le, a o le fili lava ia, ia o lo o taataa mai foi i fafo. O le ala foi lena ua outou galulue mai ai i le tele o nisi atunuu, ia o le taumafai e puipui ma malutia i matou. Ia e faafetai atu ai, ioe, i la outou galuega fita, ia Amerika, o Ausetalia, o Niu Sila, po o fea lava, ia o Guam, o lo o e tiute ai, ia faamanuia atu le Atua i la outou galuega. Faafetai tele lava le manatu mai. E le gata foi i lea, ia faafetai malo le loto malosi. Ia manuia a outou galuega ma fuafuaga. Ia e le pine lava so outou taui, e maua lo outou taui lelei mai i le Atua. Ae na matou tapuai atu pea lava, ia o lo o i ai outou ma faafeagai ma nei galuega faigata, mataala, ia tautua malosi, ia ia te outou pea le alofa o le Atua, ia ia outou foi le malosi mai le Atua. Ia o faamanuiaga, ia manuia outou taumafai. Matou te nofo tatalo mo outou, ia o le ala lea, military, ia we salute you, we love you, and we thank you for your service. May God bless you all. May God bless America. Ia, usi maia la outou faafofoga i le pese ua saunia mo outou. They say it gets easier as time goes by. To rid of this unbearable pain inside. The pain of losing our loved ones to the heavens above. Please, Lord, cover me with your blankets of love. My only remedy in times of need. Family and friends. To rid my soul of this pain should the darkness start caving in. Gotta move on. The sun will rise again. Gotta move on. Be strong for my siblings. Even though you're gone, you'll never be forgotten. Gotta move on to the day we meet again. I got to move on. Yes, I do, yeah. Yes, I do, yeah. You know I got to move on. Got to move on. Talu ona e alu tama Te taumafai lava e nanao e lagona A o e e tamaiti Te i mai o mame whaape o lou leo na e lagona Ua ola lou aiga pele Longa whaua whaaua O le lava e seki my honey Toʻatolu o le whanau Ai alolofi mai whaigata O te misi o e tama E maini lau sasa A o lenei ua manino ala le alofa Te whaamavae ma whaatofa So far. Te toe whenua i le alofa o le Le alofa o le Atua. Whailo e ua mai o loi mata Aue, na i ou lagona. Le misi o e tama. My only remedy in times of need. Family and friends. To rid my soul of this pain should the darkness start caving in. Gotta move on. The sun will rise again. The sun will. Gotta move on. Be strong for my siblings. Even though you're gone, you'll never be forgotten. Gotta move on to the day we meet again. I got to move on. Yes, I do, yeah. Yes, I do, yeah. You know I got to move on. Yes, I do, yeah. Got to move on. You know I got to move on. Tai lava, ia, faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai i luga o le YouTube. Ia, atoa ai foi ma le paia ma le mamalu o le atunuu o luga o le Facebook i lenei itulā. Ia, faatalofa atu ai i le faletua ia Soliulale, ia talofa Pastors Fagalilo, Samuelu Alapopo Matafeo, ia talofa lava faletua Tyson Levy, ia malo lava le maimoa mai i luga o le YouTube, malo lava Soft Radio Samoa, ia faafetai tele lava. Palolo Cardinate, ia malo lava le watching God bless, faafetai tele lava. Ia, o le o Helen Alo Ulugaono, talofa Pastor Fagalilo, Samuelu Matafeo, faamalo le faamalosi i auaunaga masani i lenei ituaso. God bless, ia faafetai tele lava. Tala Bailey, ia tiakono foi o le Ekalesia Siufofoga o le Taeao Fou. Soifua manuia i lau susuga Pastor Fagalilo Samuelu Matafeo, manuia tele le auaunaga faapea ma le polokalame. Manuia foi le Afioga i le IT ma le galuega fita i lenei afiafi. Ia, malo foi i le susuga i le faafeagaiga ua mafai ona mafuta mai, Lafo Pulou Tauanuu. Ia, malo lava uso le faatasi mai. Ia, happy birthday Pastor. Ia, malo lava, malo. Ia, ia Fiui Vaitaoa Toalima, faamanuia atu le aso soifua o le uso ia Lui Paogo, ia, Tuisalia. O le Veterans ua 27 tausaga lana tautua i le Malo. Manuia lou aso soifua uso o lo o alaala i Texas ma le aiga, faapea le fanau alofa atu. Ia, a o faafofoga mai le uso ia Lui Paogo, ia o moomooga alofa lena mai i le aiga ia Fiui Vitaoa Toalima, ia mo lou aso soifua ia ma lenei. Faafetai lava mo am galuega. 27 tausaga o e tautua i lenei atunuu. Ia, e le mafai ona galo, manatua pea lava faafetai, faafetai lava. Ia, ua outou teuteu lava le ala mo ala ma alo ma fanau o Samoa. Ia, faafetai faamalo lava le taumafai. Ia, malo lava Pastor Fagalilo Samuelu le tautuaina o si o tatou atunuu faafofoga faapea foi le susuga i le Aoao Tuilaepa Faafetai Sua. Ia, Fiui Vitaoa Toalima, malo lava Helen Alo Ulugaono. Thank you, Pastor Sam, for the encouragement words and prayers for our troops. I'm sure whoever are listening appreciates your message. God bless. Yeah, thank you, Helen. You know, e le mafai, you know, le mafai ona galo i latou i le i lo latou foi tiute tauave. We should never forget, remember to pray for them. You know, continue want to lift them up in our prayers because what they're going through, it's not that easy. But if our prayers be heard in heaven, you know, they will feel it and they will know that people are encouraging them in their prayers and God is giving them strength to continue to move forward. Yeah, malo lava faafetai. Yeah, it's a happy Friday to all of you on YouTube and on Facebook. Faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, o i ai foi se tasi se pese mo le manao. Ia, po o le a foi se mataupu e fia talanoa ai, e filifili oe e le Atua. It's you that God chose. God chose you for His purpose. Ioe, God chose you for His purpose. E aoga, you know, le filifiliga e le Atua. Ioe, auala mai o tatou matua, a o le Atua e ona le finagalo, e ana le finagalo, excuse the word. O le Atua ua faia uma mea uma nei, ona e silafia e le Atua lana tagata fai, ma le tagata e fanau mai e tusa ai ma lona finagalo. Ia, e filifilia oe e le Atua, Samoa ma paaga uma lava, so se tasi lava, God chose you, you know, to be born on this earth. E ai lava le finagalo o le Atua i le laueleele, e ai foi le finagalo o i luma o le Atua. Aisea ua tatou fananau mai ai i le olaga i le lalolagi, o lo o tele le vevesi o puapuaga ma faigata, ia o le Atua lava e ana, o le Atua lava e ana i tatou. E ai le feau tele lava o le Atua, ioe, e ua aumaia i tatou i lenei lalolagi. Ia, a o lo o i ai le faamoemoega mo le lumanai i le toe afio mai o lo tatou Alii Faaola. Ia, tatou ia, faatotoe e le Atua, aua le faatauaina o le toe tulai manumalo mai o Lona alo pele mai le tuugamau. Ia, o le taimi lenei, ia, i susuga i faafeagaiga, i ao faalupega ma faletua, ia, malo le fai o le faiva, o le galuega, ia, e paō mai i, ia patā mai i, ia tīgā mai luma, vevesi mai tua, a o le fautuaga lava ia, ia, focus lava tatou i le upu lava a le Atua ma lou valaauina. Ioe, e tele mea e vevesi mai, e pei lava o le galu, faafua mai fati, ia e tīgā lo tatou taliga, e aafia ai lo tatou loto. Ia e vaivai ai foi o le mafaufau, a o le Atua lava ia ma lo tatou tepa taulai ia te Ia, e alofa mai lava le Atua. E faaaogaina foi e le Atua o mea faapenei, e faailoa mai ai ia te i tatou le mana o le Atua i le malosi ma Lona alofa ia te i tatou. Ae fai lava e le Atua le auala e aveese mai i tatou i mea o faasalavei ai lo tatou savaliga. Ia, ao faalupega o faletua, o vasega ia aoao, ioe, o lo o fautuaina le galuega, ia o faletua foi o nai aoao, ioe, talofa foi i le latou galuega fita, le taumafai i le fautuaina o tamao i galuega, ia tapenapena ma teuteu lelei le latou faamoemoe, ioe, ia sauniuni ai mo le Aso Sa, ia, i le laugaina o le upu a le Atua. Ia, e aoga lava, e aoga lava lo tatou faatasi i le Atua mo i latou i talosaga. Ia, e lelei. We must keep our pastors and, our, and all the reverends, whoever that is, you know, God called to serve him. Keep them in prayers, you know, continue to lift them up. And yeah, of course, we don't know all their names, but God does. You know, these are the people that they don't have home, if you will, you know, in the body where the village they live, the village they serve, or whatever they might be. But they belong to God. You know, e fautuaga e masani ai tatou i Samoa. Aua le faamasino i le faifeau. E taatia lava i le Atua e faamasino i le Atua lana faifeau ma lana aoao. Ioe, o mea uma e faapenei, o le manaia ia o le olaga o le Samoa, i le iloa tausi o le va i le fealoai, ia i le va o le alofa ma le agalelei ma le Atua. Ia, o nai faifeau, ia, pei lava o tatou masani i ai, ia, o, o matua faaleagaga, o le talalelei, e fesoasoani ia te i tatou, e faasino ia te i tatou le ala o tatou te savavali ai. Ia e tutū foi i lo tatou va, e sue i le ao ma atoa ma le po le mafaufau, le filiga, le tausinio, o le mafaufau, o le agaga, you know, i le Agaga Paia e aumai e le upu mai le Agaga Paia, ia e faamalosi au le Agaga Paia i lana faifeau, you know, e teuteu lelei, ia oo atu i le aso e laugaina ai le upu, ia ua atoatoa, ua taunuu le faamoemoe o le laau o le ola. Ia, e le mafai ona galo, o a foi ia tafaoga ma faifeau, ia o e vaevaga ma faifeau, o le a lava le tulaga, ia, o mea uma na, o mea lelei uma lava. Ae amata i tatou, na o nai faifeau i se taimi, ia e le tele le fesili, ia ae manaomia lava e latou, ia le tatou sapaia o i latou i le feau ma le galuega. Ia, Samoa, ia o le vaaiga lena i i auauna totofi a le Atua. Ia, o ia te oe foi le tofa ma le uta, ua lava foi le aoaoga ia te oe. Ia, ua e atamai foi ma e iloa. Ia, ua e iloa foi ona ava i lau faifeau, ia e teuteuina o le va. A o le pese lenei, ua saunia faapitoa lava mo outou. Ioe, nai faifeau ma aoao, ia o poututoa, ia o le Ekalesia ma punoo o le Ekalesia. So se ofisa lava. Ioe, ia aoga lea e fai lea ma faamalosiau mo outou i lenei itula. Ia, usi maia la outou faafofoga i le pese ua filifilia mo outou. Sometimes I'm weak, sometimes I weep to the spiritual. Well, I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm worn. Sometimes I'm weak, sometimes I weep to the spiritual. Well, I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm worn. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes to can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more. and spread your word to every nation around the world. Taimi o te vaivai ai, te taimi o te malo ai, a o tau e faaleagaga, o Iesu lo'u faaolatanga. Ae ou te le favaivai ai, pe una moule la'i la'u vaai. Ae ou te piipii pe iā Iesu, o ia lou saogalemu. Se taimi o te vaivai ai, se taimi o te malo ai, a o tau e faaleagaga, o Iesu lo'u faaolatanga. Ae ou te le favaivai ai, pe una moule la'i la'u vaai. Ae ou te piipii pe iā Iesu, o ia lou saogalemu. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes to can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes to can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes to can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. And I will go and spread your word to every nation around the world. And I will go. Ia faafetai, manaia o le pese. Ia o le taimi lenei ua 28 minute tea nei le itula e 9. Ia o le taimi lenei ua oo mai le tatou faasalalauga ia po o faafiafiaga lenei taimi i anniversary. But before we go to anniversary, I want to share with you something funny. I always like to do this to you. And this one right here, I'm telling you what, it's a true story. So one day there was an elderly lady. She went to the store while she locked the key of her cars inside the car. And then she prayed to the Lord, say, Lord, please send me the AAA to open up my car so I can get my keys so I can go home and give my husband the roses that he wants for our anniversary. Well, the Lord sent a man in, and then the man knocked on the door and he says, Look, I'm here to open up your car. And then the lady goes, Oh, wow, yeah, go ahead, do it. So the man reached in his pocket, he pulled the hanger and he stick it into the door of the window and he pulled the lock. And then the lady goes, Wow, you're fast. So the man replied, You know what, ma'am? I just got out of prison. I did 17 years for auto theft. And then the lady prayed to the Lord again, Oh, thank you for sending me the professional. But you know what? Something funny that we can look at it and think about it. God can use anybody, especially today. What's your anniversary? So se tagata lava e faaaogaina e le Atua. A ua le sau le triple A, ia ua sau le tagata, you know. God is amazing. And even though his background was bad, but he was still able to open her car. Happy anniversary to all of you. Ia, i luga alii o Samoa, ia, so o se atunuu lava, o ō foi ma paaga lo outou silafia. Ia, ia te outou le mafataga mafana, ia mafuta, ia, viia le Atua i mea uma lava, faafetai. Ia faapea o le aso muamua, po o le vaiaso o le masina, ia, po o le tausaga, ia, po o le 40, po o le 42, le 45, o 60 o tausaga, ia, viia le Atua i le alofa ma le agalelei. A o le malie foi o anniversary, e isi anniversary ia e oo i luga i le 60 tausaga, ia e iloa foi na le tagata i mea tau o le early bird, lau vaega foi na amata mai a o laiti, ia, le ala lena e tetele ai tausaga faapena. So anyway, ia, e leai o e leai se afaina. Ia, e alofagia lava e le Atua le faamanatuina o la outou anniversary. Usi mai la outou faafofoga i le pese ua saunia ma outou. Ona. E ese foi le vanevane mai o lea pese alii o faalogona i totonu o le tagata. A. E vane, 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 ia, tailo lava ia te oe ma sau faalogologo i ai upu o lenei pese. Oi, o le matuā loloto a, te fai atu e le mafai se tasi ona aau i ai totonu o le loto o le tagata i upu o le pese lenei. A. E avea le uma le faatofa atu, ia toe momoli atu alofa, ia toe fai mai o le Atua, ia o le tia e le seua, a, ia vaai, manaia ia upu o le pese. Ioe, e faafaigata foi la le mea lea o le anniversary ae sola ese. Ioe, aua e, e, e fiu ae sola ese, ia ae tuliloa lava a. Ia, a o le fiafia lava ia, ia maua. O le fealofani ia maua, o le, o le alofa lava le mea taua. A, ia maua le alofa, ia ua manaia o 100% foi le faamoemoe. A. Tapanuu Agavale lau tofa, talofa lava, ia o le tasi lea o sui o Ausetalia, o lo o faafeagai foi ma le auaunaga mai Ausetalia, ia lea o mafuta mai i le tatou faasalalauga i lenei itula afiafi. Talofa mo le malo o le soifua manuia lau susuga Pastor Fagalilo Samuelu Alapopo Tuavao Matafeo faapea le Afioga Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua ma le Faletua Lalelei Soli Ulale Sua. Manuia le auaunaga. Ia, faafeiloai atu foi Tapunuu Agavale lau tofa. Talofa lava boss Seth Toelupe Brown, thank you for your great support brother. Ia, malo, faafetai lava le mafuta mai i le tatou faasalalauga i lenei, lenei itula afiafi. Ia, o le, o le tasi foi lenei o aso ua pei ua lagona ai foi le faanoanoa i totonu o Amerika, ona o se tasi foi o le faamasino o le si fafine ia Tatanoe fafine, si fafine lea ua maliu atu nei i le tasi lea o faamasino i totonu o le fale faamasino maualuga Amerika po totonu o le Supreme Court. Ua tuumalo, ia, ua fai i lagi le folauga e 87 ona tausaga, ia, o si tinā ia Ruth Bader Ginsburg. Ia, o le, o le, o le faamasino lea, sa tofia ma filifilia e le Peresetene o Bill Clinton. 27 tausaga o tautua si nei tinā i totonu o le Malo o Amerika, liberal, le itu e sau ai. O le fafine lea ia, o lana lua lava alu atu le immigration formation, reform, e au i ai le fafine lea i tagata immigrants e omai mai fafo, e galulue ma sue le manuia i totonu o Amerika. E puipui foi le fafine lea le aiatatau o so o se tinā lava, ia, ma teine uma lava i totonu o le Malo lenei, ma le va i fafo. 27 tausaga ae ua aafia lava lona soifua i le ma'i lea o le kanesa. Ia, o le aoauli nei la i le Aso Faraile, ia, ua fai i lagi le folauga, ia, o lena ua pei ua tele ai le toatele o i latou uma lava i Washington DC i le taimi lenei, ia, o moligao, ia, o fualaau, ia, e faailoa atu ai le agaga faafetai i si nei tinā i le tautua ma le malosi, tauivi mo le saolotoga mo oe immigrants o mai mai so o se atunuu. Maua le galuega, maua ai le numera e faigaluega e palota ai si fafine lenei. Ia, lea ua tuuesea mai ma le galuega o i ai, ona o le maliu, ia, o aafia ai o le aiga foi i lenei itula i le aoaliuli, ia, e tupulaga Samoa, e matautia lava le matautia lava le fafine lenei, le faamasino lenei, i le alofa ma le agalelei ia te i tatou uma lava. Le gata i lea, ia, o le lauaitele o lana vaai i le totonu o le territory, so se territory lava o Amerika. Ia, e faamalo atu ai, ia, e le tinā, ia, e moni lava ua fai i lagi o le folauga. Ia, Ruta, faamanuia le Atua, ua manuia lau malaga, e alofa le Atua ia te oe. Faafetai i lau galue tautua, ia, mo lenei atunuu, ia, ma le faamoemoe. Ia, na ilo le manatu faapea le tupulaga Samoa, ia, se sau se taimi o i luma, ia, tupulaga laiti, ia, atonu o le a talanoaina foi i totonu, ia, o social studies, ia, po o a foi, ia, mataupu a le fanau i totonu o aoga, ia, latou te iloa ai foi si nei, nei tinā ma lana auaunaga i totonu o le Malo o Amerika. Ia, a o le taimi lenei, ia, le tupulaga Samoa, Malo lava, malo le taumafai. Ia, e manatua outou i taimi uma ma aso uma lava, tauivi, taumafai, aua le loto vaivai, o se usitai, you know, taumafai lava i tatou e fai le se galuega lelei. O le fiafia foi lena o matua iā tatou nei le tupulaga, ae tatou usiusitai. E usitai loa le tamaitiiti, filemu foi lea o le loto o le tinā ma le tamā. Ioe, na maua lea o le mafutaga na le talatalanoa, ia, ata mai lea, ata mai lea. Ioe, ae a ulavavale taua, ia, e le fiafia foi le tamā ma le tinā iā taua. Ioe, mea lea le tupulaga Samoa, ia, e aso le tamaitiiti o lo tatou nei olaga. Ia, ae taumafai pea lava. O lo o i ai o tatou matua, tatou te faamoemoe i ai, o uso ma tuafafine. Ia, aua foi le matele na faalogologo i talauo ma e masani. Ia, aua e ese foi le latou vaai ia i le latou olaga, ia te ua faaletonu atu ai foi lo taua olaga. Ia, Tapunuu Agavale, Rest in peace, beautiful soul, condolences to the families. Ia, faafetai lava. Ia, o le taimi lenei Tupulaga Samoa, usi maia lau faafofoga i le pese mo outou i lenei itula afiafi. Te alofia lou olaga, Fafati mai faapeau o mala, Tetee malosi atu i le leaga, Me i poia oe i ofaga. Tuulou fiafia i le taa, E te maua uma ai mea leaga. Tulata iā papa ma mama, Ina ia lava le mafutaga. Fautuaga na mo le tupulaga, A tama o le punia lava. Faamatala lou agaga, Ina ia e malamalama. Taumafai e fesoasoani I le faiga o feau masani. Taeao faapea afiafi, Talosaga pe afai faatasi. Tuu le pepelo lele popoi, O le amataga lea o le gaoi. Ae toaga ia pei o le loi, Maua mea e tali ai le maoi. Fautuaga na mo le tupulaga, A tama o le punia lava. Faamatala lou agaga, Ina ia e malamalama. Aua le popole vale i se paga, Tapena muamua mai le malaga. Lou sa ne i alualu mama, Tiga ai nisi agaga. Le avaia e alo ese ai, Le aisa nei e fia miti ai. Marijuana nei e ula ai, Lele e tuai ae fai mai. E le koe mawhai aoga maua e le koe maua Se si whai aoga pei o mama Kapenga mai o lou olaga ia i ila Amene seki man sasa ia ila Mai o fakuaga soko inga pe ale pisa Oki whārongo le angi o kalinga E ulufale atu ai sole se upu lelei Pe a whai sou ai. Fautuaga na mo le tupulaga, A tama o le punia lava. Faafetai lava Punialavaa, manaia le pese. Ia, malo, malo le faafiafia. Ia, ua 47 nei o minute tea nei le itula e 9 i le po o le Aso Faraile. Ia, na o sina update laitiiti lava le coronavirus i totonu lava ia o LA i le taimi lenei, ia, ma le ripoti mai le 15 minute talu ai. 22 i latou ua maliliu, ia 1,200 i latou ua aafia, 739 i latou o lo o i totonu o le ICU i le aso la lenei. Ia, talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua i latou o lo o tigaina. E le gata i lea, ia o fomai ia ma aiga o lo o tuu i le mulipapaga, o lo o tau tatalo malosi ia ma atu le latou manatu ia ma tiga i le faamai lenei o aafia ai o latou tagata. O le numera ia ua faifai laitiiti ifo i lalo, a o lea ua toe aeae malie laitiiti i luga pe na o le 1.2%. Ia, e leai se afaina o le a faasolosolo lava i le, i le manuia. Ae pau o lea, fautuaga a le siufofoga o le taeao fou, aua le avea ma ala le saoloto ai lau manava, puipui pea lava lau manava. Puipui, e aoga lava le taimi lenei. E le mafai ona alu ese le faamai, le faamai lenei mai tatou, e, ma le lalolagi. Ioe, e le mafai ona alu ese. Ia, a o le muamua lava, ia tatou puipui ia te i tatou. Ia, o se update laitiiti lena mo lenei taimi. Ia, ua oo mai o le tatou pesepesega i le taimi lenei. O le pese la lenei, e aualofa atu ai le siufofoga o le taeao fou ia te outou paaga matagofie ua mafai ona mafuta mai, ia o tiakono, ia o aoao, faifeau, ia o le tupulaga. Yeah, for those of you that are joining us tonight, yeah, this is a Samoan song for all of you. Enjoy the music, enjoy our live, and thank you for your support. May God bless you all. Let's listen to it. Ua mavae atu le pogisa o le lalo. Tele lava, ia o le taimi lenei, ia o tatou faafiafiaga na i musika, ia pei ona faafeagai tatou ma le itula ua sola. Ia faafetai lava le mafuta mai faamolemole mai tou faatapunu, faamolemole pe a maua mai se maua se avanoa o le pese mo le manao, mapu maia by Junior Vailua ma le faaaloalo lava faafetai. Ia ua lelei, ia sauni mai le se i maea lea, ia ona faataunuuina lea e tusa ai foi ma le valaau mai lau tofa Tapunuu. Ia faafetai lava. Ia o le taimi lenei o tatou faasalalauga faapisinisi pei ona masani ai, IRAP, le uso ia Tupai Kelly Pula, o ia lea o lo o faia le pisinisi lea o le faleofu o pulou ma vaiso, ia o hoodies e taua o le IRAP Samoa, ia po o le a foi lava sou lava finagalo, se a se igoa e te manao i ai, ia faafesootai ia Tupai Kelly Pula i le 562 881 5567. O le manaia o ofu nei, e sui uma ofu, e le o ni ofu faapea e i ai ni sticker i luga. E mafai ona ta le ofu lea, ia e le mafai ona faaleagaina foi. O le manaia o teuteuga nei ma le style ina o ofu nei, ia ua tatago foi le ofu, e manaia, lelei tele le material. Ofu la ia o lo o faatauina, o lo o faia e le uso lenei, e faaigoaina o le IRAP, ia Tupai Kelly Pula 562 881 5567, pe faafesootai foi i luga o le Messenger po o le Facebook IRAP Samoa. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day. Ia faafetai, manaia le tatou faasalalauga faapisinisi. O pisinisi uma nei, o lo o lagolagoina le tatou ofisa faasalalau, ia o le El Rubius, o le IRAP, ia o le fale taavale o le Performance, ia o le fale DJ, ia o le fale maliu o le Sir Winston. E momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i le latou auaunaga ma le tautuaina, ia ae le gata foi i lea, ia o le latou service mo le atunuu lautele. Ia e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo, ia faafetai lava i paaga i le alolofa ma le agalelei. Ia, atonu o le taimi lenei ua maua le pese molimanao o lau tofa Tapunuu, ia usi mai lau faafofoga mapu mai a Pai Junior. Eva mai, eva mai, eva mai, o le tatou pese o le a fai, soso mai, alu i ai. J Hits, Boom Bullet, He-Max, sing it! Mapu mai i galuega tolo sela na mafale avega faamalo vevela o le la ua kakau uga malolo. Se mapu mai loa i le vai sualua se i ou faamalu i lou kigo. A a ou pisa ou ke faatulou leaga o le pese lenei e fou. Fai pea lava au fika i le musika ma get it low. Malo, ia, manaia. O le matautia foi le manaia o lea pese alii manaia upu a. Ia malo faafetai lava le tofa Tapunuu mo le pese mo le manao. Ia o le taimi lenei, ia faasolosolo le tatou polokalame e pei ona masani ai e filifilia oe e le Atua. Ioe, e tele lava le uiga o le tatou talatalanoa i lenei mataupu, e filifilia oe e le Atua, pe aisea ua faaigoa ai e filifilia oe e le Atua. O le a foi le mafuaaga ma le aoga i lo tatou nei ola tapuai. Ioe, e i ai lava le manatu, o le lagona lava ia e, e le, e le puaoa le silafaga a le Atua, e le nenefu foi le silafaga a le Atua i le tagata taitoatasi i lona loto a, ma lona agaga. Ioe, e le mafai ona faatamala ai le Atua, aua ou te fai atu, e faamanuia loa oe e le Atua i se faamanuiaga e te faia i se tasi, na vaai lea i ai, e tatala uma mai lava e le Atua le faamanuiaga. A. Ae a faapea la e fai e oe le faamanuiaga lea na aumai e le Atua ia te oe e te faamanuia ai i se tasi i totonu o lou aiga, po o lou tinā, po o lou uso, po o lou tuafafine, ia ae alu atu foi le tasi toe aveese mai i lima ua ave i e le Atua, a. Vaai lea, o le tele ia o le faalavelave e tupu mai ai, a. Aua foi na ua pei ua alu atu fao ese mai i lima. E ese le manaia. A tatou talatalanoa foi lea i le mataupu lea, e fafagu mai lava ia te i tatou le agalelei o le Atua i Lona siufofoga ia te i tatou i aso uma lava o lo tatou nei ola. O le, o le taimi lenei, ia se i ma talatalanoa laitiiti foi ma le faatonu. E aoga foi lea e fai ma aoaoga mo i tatou uma lava, le au faafofoga, ia le au maimoa, ia i tatou foi o lo o faafeagai foi ma le, i luga o upega tafailagi i so o se vaega lava, ioe. Ia tatou e alolofa lava i le Atua, ioe, tatalo i le Atua. E le mafai ona faatamala le Atua i se faamanuiaga e tuuina atu ia te oe. Ia, ae a vaai foi la i le Atua ma Lona finagalo, ia e te iloa lelei lava le sau o le faamanuia e faaaogaina oe e le Atua e faamanuia ai tasi o le tagata i totonu o lou aiga, ona e i ai le vaaiga a le Atua. A, ae afai la lea foi o le a faasalavei e se tasi pe osofaia e se tasi le va o le faamanuiaga a le Atua i le tagata na e tatalo ai, a, o i ina la e i ai le toasa o le Atua, na vaai lea i tatou, e amata ona toe aveese mai ai e le Atua o mea nei, ae toe fai foi e le Atua se auala, a, e toe faaauau ai Lona alofa ma le agalelei. A, ia, lau, lau Afioga i le, talofa sole, i le tatou faatonu, a, Tuilaepa Faafetai Sua. O le manaia lau faalogologo i le tausaga na tea atu nei ma le tausaga lenei le meaalofa a le Atua ia te oe i le taulaga. A. E ala ona ou fiafia toe faalogologo ai i le tala lea, it's a personal, a, personal story foi o oe ma le Atua ma lou tama, a. Le umi o le nofo tatalo o le toeaina, a. Ese le matautia o le tala lea, a e mafai ona e toe talanoa laitiiti mai ai i le mataupu lea, faamolemole. A. Le a le tala lea? I le itu lea, you know, le taulaga faafetai a le toeaina, a, ia te oe, a mai o oe o lau taulaga, faafetai i le Atua. A. Ou te nofo la ma mafaufau pea i le tala lena, e ese le aoga aua o le vaai foi lena i tatou ia i le olaga o le tagata i aso nei. Aua le toatele o tagata e le o manatua, e le o iloa, a, pe galo. A o le mea la ou te fiafia e faalogologo i ai, mai lava i lou laitiiti a lea e te matua, lea e te taofia lava nei upu, a, le tele o le aoga. Na o sina, you know, pe a finagalo malie i ai. Ia, ua tau ua gase foi le mafaufau ia ua alu le aso. Tau le manatua foi. Na ala ona ou talanoa i le upu na, ona o le vaega foi lea sa ou faamamafaina le mea sau ai le upu lea o le taulaga. Na. Lea e masani ona tatou faapea o fai, faapea au lea ta te talanoa i le feau o le aso. E uma ta oo atu i ai. A le manaia o le faalogologo i le i le toe au, le toe fafagu ma le faaaloaloina o le tala lea, e ese le manaia. Ioe, o le upu lava ia taulaga i, pei ona ou fai atu, aua ia ou te fiafia i le gagana, i le kalama faa-Samoa. Ia, o le upu lava la ia i le taulaga, ia pei e faapena uiga na mafua ai ona maua, upu o le taulaga. Ioe, o upu o le tau e sau i le upu tautua. E mafua ai lona uiga o tatou lava ia e fai mai tua le galuega tautua, a e tau mai tua. O le laga la, e mafai ona faaaogaina, e te silafia foi o Samoa lava ia o ana mea ioe e faamemelo i ai, ioe, o le oloa faa-Samoa ia, ia pei o ie toga, a, e tanu mai, e tanu mai i, ioe, i nofoaga e, ae a oo la ina sulu mai le tagata e mo se fesoasoani, o le faamoemoe lava o mea ia ua tanu mai, ioe, e laga, e laga i luga. A. Manaia. E le a le mea mafua e ala ai na laga? E laga e ave. E uiga la lena e sau ai le upu lea taulaga, a, o le tautua, ioe, ma mea e laga i luga ni mea taua ua e faapelepele ma e faamemelo i ai. O lona uiga, a oo lava ina saili fesoasoani mai le tagata, e te le faaputua ni mea mo oe lava ia. Ioe, o le faamoemoe o ni manu o le Atua ua ia te oe, e laga i luga, e ave. Ioe. Faapena foi la i le upu lea, silafia foi la mo mea o le failele. Aua lea o le upu e te faalogo i ai i o tatou tuaa, ioe, i outou tuaa ma tatou matua i aso ia. Se gae, si aulae, se ia e moe taulaga. Ia e moe taulaga, aisea? Ia ola le pepe lea ua ia te oe. Aua e te, e te faalagolago loa i le moe ma le le lava, a, o i ina la e le, e le maua ai se, se ola lelei ma se soifua lelei i le pepe lea. Lona uiga, o le, o le ola soifua maloloina o le pepe fou, e faalagolago i luga o le moe taulaga a le tinā. Tinā, oh, sorry. Ioe. E taulaga i taimi o le fia moe ma le vaivai ma le le lavā. I ina la e afua mai ai upu ia le tatou atunuu o le taulaga. A e fai taulaga la i le Atua, ioe, ae na ala ona ou avatua le tala lena i, ona e iloa uma e le matou aiga. A ou laitiiti lava po o le 8, ioe, i le, se mea faapena, 8, 9, 10 o tausaga, na fai mai ai e lou tama, my grandfather, le toeaina na ou ola mai ai. Ioe, atalii, ia fai oe ma au taulaga i le Atua. E ala la ona ou manatua le tala, a e ola ae le tagata e fai ma taulaga, e misi atoa. Ioe, o le uiga lena o lau tala. Ioe, o lea lava la ou te ola pea i le taimi nei, ae le mafai ona aveesea lou mafaufau, po o le a le taulaga lea na aumai e le toeaina e fai au ma ana taulaga. Na iu lava na tago le toeaina e ese le aoga na ou agai i ai ou te alu i ai. Ae ave au ave i le aoga a le lotu ma le faamoemoe o le toeaina lea, ia ou alu i Malua. Ai po o lona faamoemoe lena ia fai. So, o le fesili tele lava lena ia te au e oo mai lava i le taimi nei. O fea le faamoemoe o le toeaina lea na ia foafoaina lou ola? O fea lona faamoemoe ia te au i le taimi nei? Ae a silasila la ia te au i le taimi nei, e le o atagia ai le taulaga lea. A pau lou, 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 lau tatalo pea i le Atua, faaaogaina aso o totoe o le ola. Afai e atagia i se isi o lau fanau po o se fanau a lau fanau, so pau lena, ioe, ae tuliloa pea i lau tatalo ma ou faamanatu i lau fanau. Leaga e oo lava i le i le tinā ma le tama na fanaua au i o la manava. Talofa. Na ave i ai e le toeaina le tala lea. Oi sole. O lau taulaga le tama lea. E pei o le tala lena ou te lea ua savali i le 60 ou tausaga, ou te le o vaai i le taulaga lea. Ou te le o iloa po o fea o i ai le faamoemoe ma le moemitiga a le si ou tama ia te au. Ae le mafai na mate. E le mafai na mate ia te au. Atonu o faaaoga e le Atua i se isi mea. E le o se faifeau, e le o se, ae atonu o se mea ae ou te le o iloa. Ae pei o le uiga lena o le talanoa. Manaia. Ona e afua ina ua ou faamatalaina le mea e sau ai le upu lea a Samoa o le taulaga. O le taulaga. Lea e tatou te, tatou te laulauvivilu ai, ia o Samoa ma lana faiga taulaga. Ia fai sau taulaga. Ma le faaaloalo. Manaia. O le manaia e sau lava le upu ma le faamatala mai le tagata ua tupu ma oo i ai lenei, a, e patonu lava i le agaga o tatou, e manite foi lo tatou tino, a, e ese le manaia, o se faamoemoe e tuu mai e le matua ae tausi, a, a o le manaia la, a, la e te vaai a lea e te saili a po o fea o i ai, a, po o fea. O le mea taua la, e le o le tausi, a o le ola ai. E, na. Pei o le tasi na mea e lua, e le o le tausia, a ia ola ai. Ola ai. Ia iloa ona ola ma savali ma ola ai. Sao, manaia. Ia, o lena le tatou au mafuta. Vaai, o le manaia ia o talanoa faapenei, e iloa ai o mea tutupu i totonu o lo tatou olaga, ia o a foi pe faaaoga ai le upu lea o le malelega, ia po o a foi ia upu a sa teuteu e fanau mai i matua o lo o ola ma, ioe, ma savavali ai i lenei olaga. So, Se manaia. O le upu la taulaga, e le se upu foi lele e fifilemu ona faatinoina. O le upu e vane mai pei o le upu lea e vane mai ma le fatu, e sasae mai le pau. Manatua foi upu a matua i aso ia, pe a oo ina ote le tinā ma le tama, pe a faaletonu e faapea upu, sole, se u te ofo sole. Se i vai a ua toe ina sasae atu ma pau le taumafaiga o oe i lou olaga. Upu ia, e te vaai ai e aumai ai i ina le mataupu silisili. Manaia. O le a? O le alofa. Ioe, sasae atu ma le pau. Sole, ia o ai na, o ai na e te silafia o fea o tatou e mafai ona nofonofo atu o sasae mai le pau. A o upu e faamatala ai. Le alofa. A oo la ina faitaulaga le tagata, o le mea lea e oo i ai, o le a? Talofa e. Vane le fatu. Yes. Sasae le pau. Aisea? O le alofa e afua ai ona faitaulaga le tagata. Ioe. Wow. That is powerful. Se le manaia. Ah. Manaia o le a faapea o e faafesiligia se, i se tasi e te iloa o lo o i ai lea faamoemoega po o taulaga tuuina e matua, ae e le mafai na, na, na tiga ai ou taliga e faalogo, ae te fia faalogo ai pea lava, ona o le tala sa tuu, a, pe fetau le upu lea i le toeaina sa tuu gutu e le toeaina i le aiga, a faailoa e le aiga, e ese le matagofie, e lagona lava, e te talanoa lava i lau tala lea, a e maniti o tino, a, ese le, le manaia o le feagaiga, aemaise ai, o, la, o le tama lea, o lau feagaiga lea i le Atua, a o le tala lena a le toeaina. O le upu na faaaoga o le taulaga. Taulaga, i. Ioe, o le upu na faaaoga e lou tama e oo mai i le taimi nei. A o lea ou te ola, ioe, e le mafai ona aveesea le upu lena ma, ma lou tagata. Pei ona ou fai atu, o lea ou te tulimatai, po o fea o i ai le taulaga lea na fai mai ai le toeaina lea ia te au. A, aisea? Leaga o lea ou te tilotilo ia te au ma le ituaiga tagata, a, e le o atagia ai le faiga taulaga lea na manatu i si ou tama. Talofa e. A. Manaia la le tele o komeni ia e sau i luga i le mataupu lea. A. Aua foi la le manatu lea e faaali mai e le, ia, se tuafafine a Vaiū o le Tuimanua, a, Tumoie, a. Ia, e asiasi atu la ia Niko Laulu. Malo lava Niko. Although divine power is manifested in dramatic ways, it is also present in what is unassuming. Traces of God can be seen in cool summer breeze, a true experience of God. It is reality that cannot be contained. Faatalofa atu i le tatou South Radio USA Long Beach, California. Talofa uso Fagalilo, Samuelu Alapopo Tuava Matafeo faapea le tatou IT Tuilaepa pe maua laka request Peter Crichton lea liie. Ia, ua lelei, ia, onosai mai uso. Ia, vai foi le manatu le faaali mai, a, Vaiū o le Tui Manua, a Tūmoeale. Faafetai Agaga Paia mo le malosi faafouina e ala mai i lau upu ola e fou i le faalogo i taimi uma, ina ia nofo tupu ai Iesu i totonu o matou lives all the time. Praise Jesus. Manaia. Faafetai, faafetai. Manaia le upu. Toe fai mai foi lea o Vai mai, Ou te manatua lava upu a nai o'u matua a ou tuputupu ae e fiafia lava i le musika. Na ou play piano i Christ, i church at 12 years old, in church. Teach pese in church at 16 years old. Fai mai lava le matou aiga o Vaiū o le taulaga ola o le tatou aiga. Viiga maualuga pea Iesu. Ia, amene. Ia, malo, manaia foi, a. Se le taua. Vaai la le aoga tele. Helen Alo Ulugaono, wow, taulaga, manaia. Tele le faasoa a nisi mai i le tupulaga. Ia, a maua i le isi tupulaga tala a o ta matua e auala i ava i matua. Faafetai faamanatu mai ia i tatou nei. Ia, faafetai tele lava. Ia si ou tamae e fagota. Ia, o lou tinā e lalaga le fala e totogi ai lau aoga piano. Faafetai Iesu. Malo lava Vai, talofa e. Ia, o le aoga lena o le talatalanoa faapea. E, aua o le toatele o i tatou la e nonofo lava, ae aoga foi. Le ala lena e talatalanoa i mataupu nei, ia e faamanatu mai ma fafagu, a, toe laga mai ai i luga ia le taulaga o lo o teu totonu ia te oe o upu o lo o e ola ai i aso nei mai, ia o faaaoga le upu o malelega ma aiga, ia o matua, ia o le a foi le tuu a le matua ia te oe, ia talatalanoa mai, ia. O le mea lea, leaga e lelei o lea ua tatou atunuu i fafo. O le mea lea na tatou puea a o tatou iti lava. E ta le afiafi, pao le logo atoa, le nuu atoa, ua faofale aiga. I le afiafi. Ua pa, na ona pao lava le logo o le lotu afiafi, o le mea ua fai, fai le lotu afiafi. A oo foi la i le taeao, o le mea foi lena tatou te faalogo, e le taitai sao i o tatou mafaufau, ilo foi tatou taimi talavou ma le laiti. Ioe, o le mea valea le mea lea o lota nofo ae i luga i le taeao, ioe, ae vaai mai lota tama ma lota tina ma tuai ota, tuai ota sagisagi atu lava e usu le pese. E ta te nofo ae i luga, ina ua tau le ta, pe tau se mea foi lele togi foi ita le, faatoa mafai ona ota nofo i luga. A o se faamoemoe foi la e feala ae ota matua pe feala ae ia tagata matua o lota aiga, ua leva ona ota sauni e fai le lotu a. Ia tailo ia oe, o lea ou te tautala atu ia from my own experience a. Mea la te taua ia te au le taimi, o le taimi a le Atua. Ioe, tagata. O nā taimi, o taimi o tatou matua ua latou iloa le mea o le va ma le Atua, e manuia ai aiga. Na aumai loa lea ia tatou, lea la ua tatou matutua ae, tatou omai i fafo nei, o le faamoemoe, e pasi a tatou fanau mea ia. Ioe. Aisea? Leaga e tatau foi ona malamalama a tatou fanau i le mea e maua ai le ola lea tatou te ola ai. Le mea e sau ai meaai ia tatou te aai, le mea e sau ai vai inu ma galuega. Ina ne i manatu le tagata, o lona lava lelei ma lona atamai Malosi, a. Ma lona malosi na maua ai galuega. Na alu ai i totonu o le kolisi, na alu ai i totonu o aoga, na alu ai i le military. Ioe. A ia faamanatu pea i tamaiti ma tatou uma lava. Tasi lava le puna o mea ia. O fea le sau ai le puna oa lea? Na o le Atua e ou mea uma ia. Moni ma faamaoni. So, lea la ua tatou e malie ia te au. Leaga e pei ua oo mai foi la ina ou matua fai lau fanau. A oo ina pese matou lotu i le afiafi i inei i Amerika, ia pei e tau faapena lava. Pei e tau faamanatu so le suiga le taimi o le lotu, le taimi o le afiafi. Ae malie la ia te au, ina ua fai faaaiga lau fanau. Ua o le tamaitiiti fai, ua o nei, lea la ua i au, e pei e malie, lea la ua, ua, ua pue mai ata, la ua pese le lotu i le afiafi. Viia le Alii. Talofa e. O le mea sili lena na taua ia te au. Ioe. Pe saua lava, a ia iloa e le fanau. Leai e, e pau lava lea o le ala i Malo, o le a? O le iloa e le tamaitiiti o le na, na aumaia le ola ia i tatou. Sa, manaia. Ah. Vai le manaia o le faasoa mai a le faatonu o le mataupu lea. Ah, ese le taua o le taimi ma le Atua. Ah. O le a matalanoa ma si ou tinā i Savaii. Ah. O le 3 i le vaveao, i aso uma, o lana taimi tatalo lea. Ah. E tatalo la ia, fai mai lana tala, o le taimi lena e, e taaligoligoa, e private lava le taimi o ia ma le Atua. E siitia ai ona ma'i i le Atua. E siitia ai matou o lana fanau uma lava, ma fanau e le i fananau mai. Ah, ma le toatele o tagata. Ia, e fiafia la tatalo i le taimi na le 3. Na ta lea o le afa o le 4, ia ua maea lana tatalo. Ia, ma talanoa foi anei i le afiafi, ioe, sa tatalo foi po o le a lava le tiga o lona tino, e ea loa le alarm o lana telefoni, ia nofo lea i luga, ia fai le tatalo. Ma ia e uma atu lava la le tatalo lena, ia e alu atu ai ma le tiga o lona tino. Ia silasila foi la lau susuga i le faifeau i le mea lea. Lea ua tatou omai lava tatou i inei. Ua tatou faia ai lo tatou malosi ma lo tatou iloa, maua galuega, maua tupe. Galo nimo ia te oe Samuelu, na e sau ai i inei e eva loa i le laufau. O nā atu i i. O nā mai o. Fai atu le teine i i. Fai atu le lalolagi. Ma le galo ia te oe. O le tatalo lea a le loomatua lea. Na tuli loa oe. Moni. O le uiga lena o le tatou ola i inei. E tatou te omai ia i inei i le lalolagi, ae afai o i ai o tatou aiga faamuli mai, o latou tiute ia ma faiva. Aisea? O aso o tatou laiti, a tatalo le toeaina ma le loomatua, e taimi na e seaseai ai ni tagata ua omai i fafo. E pau, ae faalogo i tatalo, e oo lava i tagata e le masani ai, e oo lava i tagata e, E le iloa. E taea uma le tatalo lea. Lea la ua tatou matutua, ua tatou nonofo nei, sole, tafio la e, a. Ai o le tatalo lea o lea e puipuia tatou i nei atunuu. Sao lelei. A o nei lava tatou te fai le i, fai le o, fai le, a, a o le, a o le tatalo lava lea o lea e tuliloa ai tatou. Matautia. Seia tulituli lava tatou, seia oo lava ina tatou faapea ifo ma oo mai le taimi o le Atua, ua tatau ona sui le olaga. Na tonu lava. Ese le manaia o le fautuaga, a. Mea na lelei ai o le, o le iloa e le isi uso o le isi uso, a. E aumai le fautuaga i le isi uso, ioe, manino ai foi le mata o le vai. Moni. Ia, oo mai foi i le atunuu lenei, ia alu ma le atoa le papa sa taua ia matua leai se kika ofi. A vai la e sao le tuliloa e le tatalo lenei. A o le tatalo foi ua leva ona i luma, tatalo alii. E tatou te, e a foi, le mea na e, tatou omai nei i nei atunuu, tatou tilotilo lelei i ai e tele o aiga i nei, e le maua ai le ituaiga mea lea. Moni. E le maua ai le ituaiga olaga lea, le mea e amuia ai tatou Samoa. Moni. Aisea? Mea na e sau loa tamaitiiti Samoa i inei, sau loa tagata Samoa i inei e taumafai e tavavae ia ma lona aiga. Na o ia ma lona toalua ma lana fanau. So, there's something's wrong. Something is wrong right there. Sao lelei. Aisea? Leaga o le faamoemoe o le aiga Samoa, o le extended family. Na. Ioe, e le mafai ona gata i totonu na o oe ma lau fanau. Aisea? Na e la ua e, ua e nofo loa oe ma, ma fai ou tuaoi, vavae ese oe. Ae vaai la e tuli mai oe i Samoa e le aiga i le tatalo. A sao, a. Lea la e sau i nei e nofo na o oe, just me, my wife, and our children. Uma. Ae galo ai, a. Ae gata ai le tatalo la e faifai pea. Sao lelei, a. Tuli mai lava tatou e le tatalo. Pe fai ifo i le manava o le eleele le soifua ma le ola, a. Ae mea manino lava, na tuu lava i le Atua le latou tatalo manatua Samuelu ma Tuilaepa la i Amerika. Ae sao lelei. Manatua Sieni ma Paulo i Ausetalia. Manatua o ai ma ai, a, faamalau uma. Ae le, ioe, lo latou soifua tatalo i le ao ma le po. A o lea lava e alu faasolo atoa le mea i inei. Lea e taa faasolo atoa, pulu salalau le olaga. Seia oo lava ina tā e le Atua le logo i o ta taliga. So, lea ua lava lena. Manatua le tatalo o lo o tui mai i aiga. Sao lelei. Ese le, e ese le taua ona e, e fafagu ai i tatou i le mea lea o le, o le loto faatalale, pe fetaui lea upu, ne te i ua, ua tiga ai se finagalo. Ae o le, o le vaai lena i tatou i vaitaimi nei, pei lava ona talanoa atu, na ona tuvae mai nei o le papa sa tau alu ma le atoa, a. Fesili atu le tagata ia ese le tala e sau. A lea ua matua ae, ua ese foi le toe vaai atu i le mafuaaga o le tatalo ma le uiga ma le aoga o lenei tatalo, a. Lea la e sao la lau tala, lea la ua taola i tatalo nei, a. E le na o taua. Ioe, fatu Ma foi, so o se tagata Samoa. A faapea sau se tagata Samoa e alu ese mai ma lona aiga, o se aiga e le faia ni tatalo ma ni lotu, e faigata foi lana malamalama. Ioe. E oo foi la iā tatou i inei, mea foi la na ala ai ona tatou mai tiga lava ona fananau i inei tamaiti, ioe, fenanui, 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 a, alu pei o le alu o le vaalele lalo o le nanu, a, a o le tatou lava tiute, ioe, taotaotua pea i, ioe, i le mea lea, ioe, ia outou manatua, e le, e, o outou lava o tagata Samoa. Sao lelei. O, po o fea lava e agai i ai le, le, le filogia o le olaga i atunuu nei. Leaga a oo ina faavasega mai e le Atua ia tagata, a, e, ua, e au ina tu tagata Amerika ma faapea mai Samuelu, o fea e te sau, where are you from originally? Vaai le fesili, a. E, e alu alu lava ia i a taimi, leaga aisea? Na faapea na fausia tatou e le Atua. Sao. Ioe. E eseese la gagana, eseese lanu, ioe, eseese uma lava mea uma, ae tasi lava le mea e mafai ona na laugatasia e tatou, o le alofa. Sao lelei. A. Ese le manaia o le tele o le upu o le alofa. A. Ia, e, o le aoga o le talanoa i le mataupu lenei, aafia uma ai lava i tatou. A. Ia, ua ta vaai foi au ia i galuega a le Atua i, te, i lou olaga, a, i tatalo lava nei. A. E i la le taimi foi lea ou te nofo la au ia, ia, o nofonofo a le taimi i ua tea le lua faatoa ou moe i le vaveao, ia po o le tea o le tasi. A ou vave moe, e fai mai le matou aiga, something wrong with your dad, Annalisa, why he sleep so early? A, ae masani. E i ai se taimi ou te moe, malolo, i o te miti mafaufau le tala a lou tinā, ou te tatalo atu mo oe, tatalo atu nei mo oe. Ia, na ou moe lea mafaufau i ai, e le mafai ona lelei lau moe, a, po o le a le uiga o le tatalo lenei, a. Ia ala mai le taeao, ia ou fai atu i si ou afafine, ia tatalo, tatalo oe lo tatou lotu. O Analisa la o le tatalo a Analisa o le taeao, o le taimi o le aoga, a, pe alu taavale, a. Ae sao lelei lau tala. Po o le a lava le lanu o le tamaitiiti e fanau i inei, lelei le Igilisi, a, faa-Peretania, sole, e iloa lava o le Samoa alii. Le mafai ona aveesea, a, le mafai ona aveesea. Talu ai le malosi o le tatalo ma le faamaoni, a, o tatou tuaa, ae moni, ia ua fai lava i le eleele le faigamalaga. So, a la ua taatia i le Atua le tatalo alii, ae faaauau e le Atua le galuega lea o le tatalo, a. Taua Samoa a o faafogafoga mai, a, e taua le upu lea na ta amata ai, o le taulaga. Taulaga. Ioe. Leaga o le, o le olaga lena, ou te talitonu o le olaga lena o le tagata ola. Sao. Ioe, e faitaulaga. Manaia. Ia, a o i ai o lau taulaga, o na foi le taulaga a le Atua ia te oe, ia, tatalo i le Atua. E aumai lava e le Atua le tali, e faailoa foi e le Atua. Ioe. Te silafia foi, Pastor, o le taulaga e le na o le tupe e tuli i ai. Na, manaia, ioe. O le a se mea e sili e te faia mo le isi tagata? O lau taulaga. Na. E te le tulia ina e faapea atu le Atua o lau taulaga lea. E tatou te le iloa la e matau mai tatou e le Atua. Na. Afai e te faia se mea i se tagata ua moomia le fesoasoani, mea la na tau o le taulaga. Ae vaai foi la, a oo la ina faifai lau taulaga i le tagata lea, ua, ae e u mai le tua o le tagata lea, ua e faia i ai le mea lelei, ae e toe nofo ma toe, toe tau i le isi auo, so le faatoa sau nei a sieni, faatoa foi nei atu a sieni, fai atu lau uo, ea, se na sau foi e borrow atu se $100 e, o le, ua leai se latou meaai. Ona le mu loa le ina o le taulaga. Ae tuu lava le taulaga e faaali. O i ina tonu la ou te mafaufau ai au ia i le upu foi lea le Tusi Paia a e foai, aua ne i iloa e lou lima taumatau le mea e faia e lou lima agavale. Leaga i se a? E tutusa lelei lava le mea na o lou nofo ma toe talai le mea na e agalelei ai. Ioe, ma lou nofo ma tau, toe tau i le isi tagata. Toe tau i le isi tagata. Mea la na ou te talitonu ai, o le mea la na e tau, aua le iloa e le lima taumatau le mea e fai e le lima agavale. A o le toatele lena o tatou, e fiafia e faamatala lana fesoasoani na fai i le isi tagata. Manaia, a. Na ou toe talanoa lava i lou tinā i le, aisea e te fai mai lau tala lea e private, a, i le tolu, a, lena la le faamatalaga. Mai tala lou tinā, e le iloa mai e le tasi lau tatalo. Tatalo, ua na o au lava ma le Atua. E ese lou taimi ma le Atua, ese lou taimi mo le lautele. That's very true, Sam. Yeah. Very, very true. E, e oo foi ia taua ia. Ioe. Ou te le iloa le lua va fesootai ma le Ma le Atua. Aua foi la ne i e sau e faapea mai, a mea e te tilotilo mai i au mea e fai, ma, na e faapea lea ua e malamalama. Leai. No. E, e leai se isi na te iloa le va feagai o le isi tagata ma le isi tagata. Yes. Ma le Atua. Na. E le malamalama, a o le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei, ua pei ua faitau uma e le tagata le va o le isi tagata ma le isi tagata. Leai, ma le Atua. E le malamalama oe po o le a le ma relationship ma le Atua. Manaia. Ioe. Manaia. Ou te le malamalama foi po o le a le va o oe lea, la ta foi vai la le tamai upu va, e faamatala ai le relationship. Manaia. E le, e le, e le iloa e au oe ma le Atua. E te le iloa foi none at all. Ia. E le mafai ona e iloa. Sao. A o le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei a tatou. Oh, sorry. E, e, ua e iloa le ma va ma le Atua. A, ua ou iloa le lua va ma le Atua. Ia ona sau ai loa lea o faaupuga foi ia, ua le fetaui ma tupu ai le taufaaleaga. E, A. Na, a la e manino lava le Tusi Paia, a, e, va, e vaai le Atua i le fatu o le tagata, a, ia o le tagata e vaai i fafo, a, e sao, e le mafai ona iloa e, e le tasi le va o le tasi ma le Atua. Ese le manaia, a. Ua, faafetai lava ua e talanoa i le mataupu lea. A, ua toe, ua alu lava le ta polokalame lea, ou te mafaufau lava i le tala lea a si ou tina, a, le private, private. Lea la ua e taua mai le lima taumatau ma le lima agavale, na ma talanoa ai. Lea la pei ua, faafetai i le Agaga Paia, ua faaaoga foi a. E silafia foi lau susuga, pei e matele lava tatou i le, i le interpretation lea o le upu lea. E matele lava tatou pei a lau mea i totonu o le falesa, pei e faapena, a, pei e faapena, aua le iloa, a o lea tatou te nonofo e fai i aso uma le mea lea, o le a? O le ili o le pu pe a fai le foai. Na. Ioe. E faapefea ona fai? E uma ona fai se mea lelei i le isi tagata, ae toe soo le lalolagi o faamatala i ai. Faamatala. O le a la le uiga o le mea lena? So, e tatou te tuli faapea tatou te o i le falesa e faamatala ai mea o le Tusi Paia. So, lea e leai, it's our life, everyday life. Yeah, daily, daily, daily. Sao lelei sole. Mai le aoga. E tatou te tatalo i le Atua, a, fai mai le tatou tatalo foi le faataitaiga, a, se tala e faapea, faamolemole faamanuia mai ia te au, a, aumai se meaalofa mo au, a. E le o se selfish, a lea e te tatalo au ma le faamaoni, a. Ioe. Ae aumai loa la e le Atua, ia e sao la le tala a le Faatonu, a. Na aumai lea e le Atua ma le, e tusa ai ma le tatalo, foai lea, ia ae aua le pisa. A, aua le talaia. A, aua o mea na aumai e le Atua. O la e fai mai foi le tala a Iesu, whatever you ask my father in private, private he will reward it. A, in private. Ioe, na la e manaia, fetaui, manaia lelei le a foi, lou manatu. O le, o le Tusi Paia sili lava ia taua uso. A, o le ta faatinoina o mea e tatau ona fai. E leai se isi o taua na sao mai i le olaga lenei e aunoa ma se mea sese na fai. Sao. A o le faamoemoe maualuga, ia faamatala i le Atua le mea sese. Ioe. Ia faamatala i le Atua le mea sese na fai, ma ola ai loa. Na. Never go back. Never go back. Yes. Ae a sui mai foi e le Atua i ina, e tasi lava suiga alii. A foi o le mea lena e eseese ai le mea o lou taumafai o au ma oe e sui taua. Leaga a ou taumafai e sui lou olaga, Sao lelei. Se mai e aso gafua o le vaiaso lea ou toe foi lava faafetai i le olaga tuai. Ae a sui la e le Atua pe sui e Iesu au, Ioe, e, e ui lava ina alu i luga ma alu i lalo, like a roller coaster le life. Ioe, ioe. Ae le mafai lava ona ua i ai le taula e taula i ai. Manaia. Ioe. E manatua foi, e pa, a paua i autafa le savaliga, ia iloa ona toe foi le moa o le ala. Ioe. Ioe, leaga e faapena le savaliga e leai ma se isi o tatou e le po ae le aso ua pau faafia. Sao lelei. O le mea la lena e tau o le faafia amiotonu. As long as we know how to go back to the middle of the road to walk. Manaia. As long as we know how to go back. Ioe, o le mea sili lena ou te tilotilo i ai. Manaia. Ese le manaia o lau faasoa i le mataupu lea a. Mo na foi te silafia aso ia, o le tagata e fiafia ia i le mea lea o le ava. A. Ia, pei lava e tau atu pea i luma i le mamalu o le tatou faafofoga, a, ia, e savali atu ai i luma o le altar ma le pepa sikaleki, toatuli, ia. Leai, e le o se, ou te talitonu au ia o le tafaasoa, e le mafai ona o tatou e avea ai i le au faalogologo mea ua tuanai. Mea ua tuanai, but e malamalama uma lava tagata i le mea lea ta te talanoa ai. E leai ma se isi e le i ui mai i ia mea uma. Sao. A o le mea sili ona taua, ia aoaoina faatasi tatou. Ioe. Ia. Ae pei o le mea lena na ou faamamafaina ai le upu taulaga ina ua e fesili lau susuga faifeau. O le upu lea taulaga, e leai ma se mea foi lele faapea in my mind or in your mind in return. Na. I le uiga ia o le upu taulaga, e leai se toe foi mai. I le gagana Samoa lava ia. E ala na laga i luga le mea, e ala na laga i luga le mea na e faapelepele i ai. O lona faamoemoe, e le laga i luga ona toe teu laia. O le laga Faaalu. To give. Ioe. E le o toe i ai la se mafaufau toe foi mai, e faapena foi la le olaga o le tinā e tausi lana pepe. Manaia. E ala ona moe taulaga le tinā, ia ola le pepe lea. Ola le pepe. Ia. So there's nothing in return. E le mea foi tatou te faia ma le faamoemoe ia toe maua mai se taui mo tatou. Manaia. Fai mai le komeni a Helen, sao lelei lava le IT, Tuilaepa ma Pastor Samuelu, talofa e, nai o tatou tuaa o lo o taumafai pea le galuega fautua i fanau. Ia, o fai i ai, ia, o lau galuega, ia, o tau atu, a leaga ai lava lou olaga, o oe lava. Faafetai lava i lua susuga mo le faamanatu. God bless. Fai mai vai u o le Tui Manua, a le faapea o le comfortable, ia pe a mention calling each other's names in our prayers. I teach my children to always do this when they pray for one another. Manaia, ioe, manaia faafetai tele lava. Ioe, do a favor without expecting anything in return. Lea na e talanoa ai, a, manaia la le mataupu lea. Faafetai lava vai u o le Tui Manua, Ale, ia, malo. Yes, definitely true. This is why I do my best to stay in my own lane. Yeah. Yeah. Manaia, manaia. Ioe, mai Helen, ia, e sao lelei. Ia, hallelujah, Holy Spirit, ia, ko meni nā mai a vai u o le Tui Manua Tūmoe Ale. Ia, malo, ia, ma le tele lava tatou mafai ona mafuta mai i lenei, lenei taimi e tusa ai ma le tatou faasalalauga i luga o le ea. Ia, malo, o outou uma i luga o le Facebook, ia, o outou foi i luga o le YouTube, ia, malo lava le mafuta mai i lenei itulā. Ia, ia, o i ai se isi vaega o le itu lea e aoga tele le mataupu lea. E, e aoga. Le upu lea faatoa e taua mulimuli nei o le itulā. Ioe, tasi ia mea na ou talanoa ai i le upu ia e tolu, itupo, ituaso ma le itulā. Taua ia o nai ia mea mo le soifua ma le ola. Malo lava. Ia, o le ua i ai la le pese mo le manao e taua le a. Ia vai la le mana ia mafuta mai pea se i ta atu le pese lea sa faatalosaga mai e Niko. Ia ona toe faaauau ai lea o le tatou talatalanoa i se taimi o i luma. Ia, usi mai a latou faafofoga. Le Alii e, ia tatala lau faalogo, Ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i oʻu vae, Le malamalama foi lea. le soifuaga o lau upu e paia e iai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga o lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. Ia faafetai manaia upu o le pese o lau upu e paia e iai le mana. Manaia upu o le pese. Ioe, e fetaui tonu lava mo i tatou i lenei vaitau. Ia, o lenei foi pese ia la faaauauina foi ona faalogologo ai le augatupulaga. Ioe, o le tausaga fou, ia o le isi tausaga, o le isi tausaga, ioe, e faaaogaina uma lava. Ia, o le manatu autu foi o lenei aso, ia, sau se taimi tatou talatalanoa i ai, ae pei o le savaliga atu lava lea i le tatou talatalanoa i mataupu faapenei, ia ona tau tonu lava lea i le manatu autu o le upu a le Atua mo i tatou i lenei ituafiafi, ia po o lenei ituaso, ia po o lenei taimi mo i tatou. Ae fai mai ia le manatu o le tuafafine ia Vaiū o le Tui Manua e faapea, ia, Aloha mahalo beautiful sis Julieta, ia Willie viia Iesu, ia le gata i lea o le song request please onosai i faigata by Loimata Ale. Ia, faafeiloai atu foi i le toatele ua mafai ona mafuta mai. Ia, Julieta Uli, malo le faatasi mai. Ia, outou uma foi i luga o le YouTube pei ona masani ai. Ia, usi mai la outou faafofoga i le pese mo le manao. Onosai i faigata, onosai i puapuaga ma mea e oo mai le olaga. Ona o le Atua na te silafia mea uma, na o Iesu le filemu e te maua ai o le saogalemu i mea e oo mai le olaga. Ona o Iesu na te silafia mea uma. Onosai i faigata, onosai i puapuaga ma mea e oo mai le olaga. Ona o le Atua na te silafia mea uma, na o Iesu le filemu e te maua ai o le saogalemu i mea e oo mai le olaga. Ona o Iesu na te silafia mea uma. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December. Somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Ia ia so low low ah, ia ia so e faigata. O manatu o le tagata, le o manatu i o le tua. Ia ia so low low ah, ia ia so e faigata. O manatu o le tagata, le o manatu i o le tua. Onosai i faigata, onosai i puapuaga ma mea e oo mai le olaga. Ona o le Atua na te silafia mea uma, na o Iesu le filemu e te maua ai o le saogalemu i mea e oo mai le olaga. Ona o Iesu na te silafia mea uma. O ke kalaiva ia so'u mai le auala, se mea ga drop pele e kua i lou agaga. O ke faamalosi aku ai i lou tagata e vaivai le auauga ae gau se fautuaga. Ke pai lau fanau o lou toalua ma lou aiga, ne i faaseseina ua kele mai o taitaiga. Ae ese le manaia le oo mai o faigata, o lo o lima taitaiga lou aiga le tusi sa a. E leai se isi sao i luma o lana silafaga, ua na o le Atua o ia o le amataga. E oo atu lava sole i le gataaga, gataaga. o ia o le uluaga. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December. Somebody say your name. Say your name. Yes, I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Ia ia so low low ah. Ia ia so e vai ta. O manatu o le tangata. Le o manatu i o le tua. Ia ia so low low ah. Ia ia so e vai ta. O manatu o le tangata. Le o manatu i o le tua. Ono sa i te faingata, ono sa i te pupuna, ma mea e o le olanga, ona o le Atua na te silafia mea uma, na o Iesu le filemu, e te maua ai o le saogalemu, i mea e oo mai le olaga, ona o Iesu na te silafia mea uma. Ono sa i te faigata, ono sa i te puapuaga, ma mea e oo mai le olaga, ona o le Atua na te silafia mea uma, na o Iesu le filemu, e te maua ai o le saogalemu, i mea e oo mai le olaga, ona o Iesu na te silafia mea uma. Ia, faafetai lava i le Atua i le faaaogaina o alo ma fanau o Samoa, ia, i le lagoina o lana pese, ia, po o le upu foi o le talalelei e folafola atu i taleni a fanau. Ia, faafetai lava mo le pese mo le manao, ia, vaiu o le Tuimanua Tumoeale, faafetai, faafetai tele lava o aso i onosai faigata. Manaia upu o le pese. O le taimi lenei, ia, o le tinā ia Helen, ia, Aloulugaono, ia, o lea sa molimanao mai i le pese o faaigoaina Ave lou ola ia aoga. Le manaia foi upu o lenei pese, ia tatou faafofoga, ia, usi mai la outou faalogologo. Le pese o taina. Ia Ia malo faafetai. Faafetai lava mo le pese ua molimanao mai e le tuafafine ia Helen. Ia ua manaia foi. Faafetai lava tinā le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia manaia upu o le pese. Ia o le taimi lenei, ia se i faaauau pea le tatou talanoa i le itu lea o le taulaga i le taua tele o le alea upu. Ia i lau Afioga i le Faatonu, e mafai ona faatau se taulaga a le tagata? E mafai o le a e mafai ona faa e i ai se tagata foi lea ua e molimauina ua faatauina se taulaga foi lea e ave i se tasi po o se vaega foi lea e aumai e le Atua ia te oe, ia o le isi tagata ia ua alu foi faatau mai lana ia taulaga e pei o le taulaga ua aumai e le Atua, tau faapaleni ai mea uma i lona malosi i vaitau nei. A. Ia, ioe, ou te, po o le uiga o lau tala o le faatau mai le faleoloa, po o le faatau mai so o se mea lava. So o se mea lava. A. Pei ona ou faamatalaina lau susuga i le faifeau, le uiga ai o le upu taulaga i le faa-Samoa. Manaia. E matua tele lava le eseesega o le taulaga ma lona faa-Peretania na e aumai ai. A e le o nonoina foi e tatou le upu taulaga, o lea o le upu na maua mai totonu o siosiomaga o le olaga o le tagata Samoa. Manaia. Pei la ona ou fai atu, e te agai loa i le upu taulaga, o mea tau oe. Manaia. O mea tau au o mea e te faapelepele i ai, o mea e te faamemelo i ai, o mea e pele i lou loto, o mea ioe. Na, mea na e ala ai ona teu malu, mea ia. Aisea? Leaga o mea e faapelepele i ai le tagata Samoa. Manaia. Lea la ua fai mai le upu. Ioe, lea ua laga. O le upu laga o le saenu, sue i luga. A faapea na teu malu, o lea fai mai le upu, a, e ala, e le, e ke le nofo nofo lava faapea laga mai mea na e fai se tatou meaai o le aso. Leai. E le o le mea lena. Faatoa laga i luga, ina ua sulufai mai le tagata e fia ola. Ina ua sulufai mai le tagata e fia maua se fesoasoani, na faatoa laga ai loa lea o mea tau oe, o mea e te faamemelo, e te faapelepele i ai. Manaia. A ua fia ni tagata aiuu, ua fia ni tagata lima mamau, tiga le vaai atu i le sulufai mai o le tagata mafatia, a vai upu i talofa e. Ioe, talofa e, a nai loa i te sau nei faatoa mamulu atu lava. Ioe, i te sau nei e leai se mea. A la lea i lalo le moega, a. La e teu malu, la e taatia i le bank le $200. A. Ae fai mai sole, talofa e, te sau nei ua, a. A o le uiga tonu lava lea o le upu taulaga i lau gagana Samoa. Manaia. O le a? O mea e patino ia te oe, o mea e sau ai le upu o le upu totino. Ioe, afai e aveesea mea ma oe, o mea e tō mai lou tino e sau i le tala o le Kenese. Ioe. O mea na e manino, ia manino o Samuelu, e ala la ona faitaulaga le tagata, e ave ma le mea ua malie atoatoa i ai. O ana mea na faapelepele i ai, lea fai mai ua laga i luga. E le mafai ona e laga ni mea i luga e faamoemoe, ioe, e lagalaga i luga ma toe teu. O le faamoemoe ai o le laga ese o mea ma le mea na teu ai, e ave. Ave. Ioe. Manaia. So e ave le mea lena. Le mea na alii na fai pea le upu, o le uiga na o le tautua. O le, o le tau ma le laga. Ioe. O le tautua lelei, e na te laga i luga na mea ua faapelepele i ai. Manaia. Tai pei o le fagu foi lea manogi fagu alapasa. Sa faamemelo i ai le fafine. Ae fai mai a, na laga i luga, ae ave, tatae. O le a le uiga o le tatae? Ave uma. Leai se suauu e totoe i totonu o le fagu. Tatae le fagu. Faapena uma lava le uiga o le mea lea o le taulaga i lau gagana Samoa. Manaia. E, a oo la ina ave na e faitaulaga, le mea lena a e tilotilo i ai i nei ona po, mea lena lea na ta talanoa ai i lau relationship ma le Atua, ma lau relationship ma le Atua. Manaia. E leai ma se iota e tasi ou te malamalama ai i le va o Samuelu ma lona Atua. Manaia. Ou te le faitaua foi lou mafaufau. Ioe. Pe a oo ina e faitaulaga, leai sau feau. E leai sa'u feau pe a pe a faitaulaga auā aso nei. A lea ua tatou faamatala. A, ua e iloa atu le fai faatautavā o lau. O ai na, o ai na faamatala mai te au ua ou iloa na faatauvā le faiga o lau taulaga. E, manaia. A, o le mea patino le tagata, se soia ia. A, na o le Atua e na te silafia le loto ma le mafaufau o le tagata. Manaia. Ioe. A o nei ona po, o lea ua tatou faitaua. Seia oo la i le mataupu lea o le a ta agai i ai, a, ioe, tasi lea mea taua, o le faitau e le tagata o le mafaufau o le Atua. Matautia, a. Ioe. Te, e, le mea na e ta, a oo nei na e manino ma e malamalama i le kalama a le gagana Samoa, te iloa e faamatala mai i ina le matautia o le mataupu silisili. Manaia. Ioe. Na ou faamatalaina upu ia o le itulā, itupō ma le ituaso. Ia. Ioe. O le mea e afua ai le upu itulā. O fea e sau ai le upu itulā? E sau i le siosiomaga o lou soifua ma lou ola. Le tafatolu o le sami, o le vao ma le vanimonimo. Lea foi la e maua ai le upu lea taulaga. Ioe. Manaia. E, e ala na laga i luga ta mea e ave, e ave e manuia ai le isi tagata. E ala na moe taulaga le failele. E ala na moe taulaga le failele. E le o e moe taulaga mo ia lava. Na moe taulaga tiga le vaivai, tiga le le lava, tiga le paie ma le augata. A o le faamoemoe e ala ai na taulaga ia ola le isi tagata. O ai le tagata? Le pepe fou, o le ola fou. Manaia. Ioe. O le faamoemoe la na ala ai na moe taulaga le failele, le mea o le tinā. Afai o oe se tinā e te le moe taulaga, na toe tilotilo lea i ai i le mafuaaga e sau ai upu ia. Manaia. E tiga le vaivai o le failele, tiga le fia moe, e tagi loa le pepe i le ogatotonu o le po. Nofo i luga, a. Ioe, e aveese lava le augata, ae a, laga. Laga i luga o le faamoemoe ia ola le tagata fou. Faapena uma, a oo la, so se mea lena ou te tilotilo ai, po o ai tagata e faitaulaga, ou te le faitauina le tagata lea, leaga ou te le iloa le mafaufau o le tagata lea ma lona Atua. Na tonu lava. Ioe, a o le ae a aso nei, ua tatou faitauina. Se aua le faitaulaga faatautava. Faafefea ona tatou iloa? Ah. Manaia. Faafefea ona e iloa? Ona o uiga o faiga o mea ma le a, po o le a le ituaiga faatino e faatino e le tagata lana taulaga i le Atua Samuelu. Ou te le malamalama i le va o le tagata lea ma lona Atua. Manaia. Ou te le malamalama ai. Aisea? Leaga foi e le o au o tatalo, a, o le tagata lea e tulivae i lana tatalo. Aso uma, aso uma. A lea la ou nofo ma faitau, le faitaulaga e le mu le taulaga a le tagata lea. O si au lava mea ma si au amio, tulivae i le Atua le faiga taulaga a le tagata. Sa, manaia. Vaai la le manaia o le aoaoga e maua, a, tatou te maua mai i le talanoaina o lenei foi upu tele o le taulaga. E ese le manaia o le, o le faamalamalamaina. E aoga foi le toe, toe ta ai lo taua mafaufau, a, toe faafou ma toe vaavaai, a, faapupula ai o ta mata. Ioe. Ia, lau susuga i le faifeau, leaga o lea ou te tilotilo atu i le, i le tala a Helen lea e aumai, a, vaai la lea, a, a lea na matagofie, a, o le faamoemoe atoa lava o le taulaga, to give. To give. Ioe. Na. A o ai na te aumai? O le Atua. Na. So Na le, tonu lava. le, a oo ina tatou manino i le kalama le gagana Samoa, e te iloa e faamatala mai ia te oe mea ia. Mea na e uso ou te fiafia ai lava talu mai lou laitiiti, pei ona ou fai atu, o le upu lea na aumai e lou tama ia te au. Se le manaia. Ae lea ua lata i le 60 ou tausaga, ou te le o vaaia le upu lea i lou olaga. Ioe. Ae ou te faamoemoe, afai e le o au e taunuu ai le upu lea a le toeaina, o se isi o lau fanau. Talofa e. A le o se isi o lau fanau, o fanau a o fanau. True. E, ia, sao, a. E, e lagona lava e, e le tagata ia le upu e tuu mai e, e matua ia te ia, ae tausi e le Atua, a. O le mea lelei foi e te faia i le tasi o tagata, e taui mai e le Atua ia te oe. A, la foi le fetalaiga a Iesu foi ia tatou, fai mai, alofa atu i le lua te tuaoi. A, pei o le Atua foi, a, le alofa mai ia te oe. O lou alofa i le Atua. O le alofa o le mea faigata. A. Ioe, lau susuga le, a o ta i ai i le vaega lea, a, ou te manao pea ia faamalamalama le ta mataupu. Mea na lea ona e talanoa mai ia te au. E le iloa e au le va o oe Samuelu ma le Atua. Manaia. E leai se iota e tasi ou te malamalama ai. E le tatau la ona ou faitauina lou mafaufau pe a oo ina e faitaulaga. E pau le mea ia te au, faafetai i le Atua. Manaia. E le o le ituaiga mea foi lele fai mai se o le fia faatautavā ia ma le faiga o lana taulaga. Faafefea ona ou iloa e faatau, e fia faatautavā? A sao. E le mafai ona ou iloa le va o oe ma le Atua. Manaia. Manaia. E le mea na fai mai Paulo, tamoe lava le tagata i lana laina. Tuli tamoe le tini, tuli tamoe, aua te oso fua i le laina a le isi tagata, aisea? Leaga e sulu ai. Sulu, na. Manaia ia o le faamalamalamaina. A, le aoga moni lava lena Samoa o le fetalatalanoai mataupu lenei. A, o le sao a, fetalaiga a le upu a Paulo, tamoe lava le tagata i lana ia laina. Aua lava ne i, pau le, na o le Atua, just let God merge into your lane. That's all you need. A, o le isi taimi te au oso mai le isi tagata faasalavei, faasalavei lau, lau tamoe i lau laina. A. O le isi mea ou te faanoanoa tele ai lau susuga. I. Leaga lea o le a ta oo i mea ia o lea e talanoa ai mo mea o taitai o Ekalesia ma taitai o Malo. Manaia. Ioe. E te agai ai i le mataupu lea o le a. Ioe. I le mea o le faatauina o le feau lea. Matautia. A e faalogologo nei i Samoa i le taimi nei, e oo lava i le taitai o le Malo ua na iloa le galuega a le faifeau e fai. Ioe, ua na iloa, ua na silafia le mafaufau o le auauna a le Atua e faatino ai lana galuega. Ua na faamatala mai ituaiga tagata o le Ekalesia, ua matitiva le Ekalesia i aiga ona o le faiga o faiga taulaga. Ae vaai la lea ua manino i le ta talanoa. Ah. E, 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 e le e faafefea ona tatou iloa ua matitiva Samoa ona o faiga taulaga? Faafefea ona tatou iloa lena mea? Ah. Ua tatou faitauina le va o le isi tagata ma le isi tagata ma le Atua. So, lea o le mea lilo le mea lena. Sao, ah. O lo'u, lo'u lea talitonuga i la'u faitau i le Tusi Paia ma la'u saili. Ah. Ae vaai lea ua, o lea ua faitau mai faapea, so lea e aua le faia faapea, aua le faia faapea le alofa i le faifeau, ia, le a ma le a ma le a. O le mea faitalia lena a le tagata ia. Ioe. Ioe. E leaga e tau, ou te le malamalama i le va o Samuelu ma le Atua. Manaia. Pe mitavale lava ia, ia, ia Samuelu ia i lona olaga i aso fai soo. Ae ou te le malamalama i le taimi e alu ai Samuelu i lona afeafe aupito i luga i lona lava fale, feagai ma lona Atua. I have no idea. No idea at all. Ah. Po o a o tatou uiga pe te silasila mai ia te au, ou te malo vale, ou te mita vale le faiga o au mea. Ah. Ae te le malamalama no. i se iota e tasi i le taimi ou te foi ai i lou Atua i le mea lilo. Only God knows. Yes. A ua a taimi nei? Oi sole. Sole. Ia. O inā la le tau le upu foi lea e mata'u, a, mata'u i le Atua. Ioe. Mai Samoa, o le manaia ia o le talatalanoaina o le mataupu lenei, a, e aoga. E aoga e fotua'i toe fafagu ai i tatou. Aua o aso faapenei, ia, na ua outou faafofoga, ioe, ua i ai le isi tagata ua fai mai na te iloa le mea lea le mafaufau o le tasi tagata, which is that's the dangerous thing to do, a, to say, o le a o lo o soifua le Atua, o lo o soifua le Atua. E tagatagai foi ia, e silasila le Atua i le agaga o le tagata. A o le tagata, na o le vaai atu lava i le lanu o le pau, foliga, pe ulupoo, pe i lau ulu, pau lava lena. A. Ae moni la le faamatalaga o le mataupu lea, aua o le mea lea e tupu ai mo le faamasino ma le tusitusilima. Ona vevesi ai loa lea. Ia, a o le galuega foi la lena a le tiapolo e toso mai i lalo lea ua fai taulaga. A. Na toso mai lava lea o si nei uso po o si tuafafine i lalo, seia oo ai ina oo mai i lalo ua pasi le omo la i ai lea, ae tuu atu ai i le isi omo e le mafai ona alu ia i ai. A. Pei o le manaia ia o le ma le mamalu o le tatou au faafofoga, a ua leva tele ona ou tulimataia ma ou faalogo i le tala lenei a le Faatonu. E ese le manaia o le faamatalaina o le tala lenei. O le tele ia o le aoga ma le aoaoga ia te au i le olaga faafaifeau. A, tele ia o le aoga. O le aoga, ou te toe vaai totoa ai au ia i le ma va ma le Atua, ma le taulaga ma le Atua. O le a lau tausi e tausi ai lenei taulaga? A, o ou faamaoni ai, po o le faamaoni ai, i o isi taimi, e pau le faifeau i le itu agavale, pau i le itu taumatau. Ae taumafai e ou toe alu i le ogatotonu o le auala. Toe savali ai, ia ou loa ona toe foi i totonu. Manaia ia o le pese lea na molimanao mai Helen. A, vaai le pese na e Helen pe a oe faafofoga mai, e le o amata le pese faapea aumai lou ola. Bring your life. A, e le o, e le o, a le a le upu lea e amata ai? Ave. Give. Ave. Give. A, e ave. Manaia. So o lo tatou ola la, e, e, e te talanoa mai loa ua e iloa lou ola. Faigata loa. Something's wrong with you. A ou talanoa atu foi ua ou iloa lou ola, e sili la pe a toe tilotilo au i le, a. Leaga e le mafai ona ou iloa le taimi e te mafuta ai i le Atua. Manaia. Soifua. Ou te le iloa pe le a le loto, le mafaufau o Samuelu. A o lea la ou nofo ma faamatala. A o lea la ou nofo ma faamatala. Le mea lilo. A. Faigata. Ua i nei ona po, ua tumu luga i mo mea o talaiga o, a, talaiga o, o afioga a le Atua. Ioe. Ae enda ea, e talai le mea o lo o talitonu i ai. Sao. Na te le o talaia le Keriso manumalo ma le talalelei e afua mai le talalelei. Ioe. Ae alu alu lava le po atoa, e mulimuli ane lava, o le Ekalesia la e lotu ai. Ioe. Sao lelei. So, o, o, pei o mea uma ia. A, a o le pese lava ia lea na faamatala mai nei, ave lou ola. Ave. Ave ia, ia aoga. Ia aoga. A. Sorry, manaia. Mai le le aoga o le mafuta mai le toa mafuta a. Ioe, vai, e tele lava le mataupu sili tatou te maua i le mataupu lenei. Fai mai ia vaiū o le Tui Manua, Tumoeale. Absolutely, in some church, sometimes other people find out about their or Tithe. about others' tithe. That's dangerous. Amount which is really awkward, but it is because the treasurer of the church tells. Only the pastor should know this. Laugh out loud, right? Leaga e tasi lea mea e tatau ona malamalama ai tatou. O le acknowledgement e fai e le isi tagata, e le faia e oe. Right. E, a e alu i le falesa e fai sau taulaga i le falesa, just give it to whoever responsible for that. That's it. No. A fai la e acknowledge e le lotu, o le galuega la lena a le lotu. That's Ioe. it. So, o tasi ia mea malamalama. Ioe. Leaga e, e tatau lava, o le tagata lea e avatu, a e sau ni aumai se tupe ia te au, o lau matafaioi, to acknowledge you and your help. No. E tatau ona ou faailoa i le lalolagi lou agalelei mai ia te au. No. Ioe, e le mafai ona tuua i lalo o le lamepa, ioe, le agalelei o le isi tagata. Ae le o se mea la e mitamita ai le tagata na, na faia le foai. No. E faafetai lemu ifo lava le tagata i lona loto. Faafetai i le Atua ua fai so'u aoga. Ioe. Faafetai tama Manaia. ua fai so'u aoga i le mea lea. Humble. Oh. Yes. Humble. Ae le faafefeteina ai tatou. No. So o le system o le olaga ma le lalolagi nei tatou te i ai, e le mafai ona lua tau, na e tausia le va ma le Atua. Pe a le mafai ona. Acknowledge mea uma Atua. Pe a le mafai na tausia le va ma le isi tagata. No. Ioe. Mo le tele na o le o le o le o le lalolagi lenei a. O le tele ia o le e oo ai i tagata foi ia e mauoa a. Ua take advantage foi lava latou ia i e matitiva. A, i latou foi ia, ua ala ona matitiva foi nei tagata, ia o atu foi latou ia vagne mai, vagne mai, a. Ia, a o le latou galuega, na faatamaoaigaina i latou ina ia tausi. Ia. Tausi, a. Ia, a o le mea lea e i ai nei, ia ua faaaoga nei tagata e lima vaivai, ia e toe saili ai foi le latou tamaoaiga ia, a. O lea e manaia ai le taua talanoa i le mataupu lea, e ese le manaia. O lou fiafia ou te faalogologo i ai, ona pei lava ona taua foi molimau, a, ua tamatamata i ai ona o mea o lea e tutupu. Ioe. O le ala foi lena e fai ai le tala i ai, ona o mea o la ua tutupu, a o mea la i tua atu o le mystery. Yes. Never, Never. ever judge another person's sacrifice. That's it. Never. Yeah. O le mea lena a le Atua e fai. Na, filifili, moni la ma faamaoni lelei a pei o le, ia Kaino ma Apelu, a. Yes. Mai la, mm. faamanino mai lava le taulaga Samoa mai le faavae, a. Matautia se le Samoa. Samoa se fatu oe se o le e te latalata i le ekueta, se o le o te ofo, a, i upu o le atunuu ma le gagana. I le manaia, malo lava, you know. Ia, talatalanoa pea, a, i le itu la lea i le alofa. E oo foi i le alofa e le faataua le alofa. Ioe. O le alofa foi, le, o le alofa foi e ave, a. Yeah. Alofa atu ai i le tasi. E leaga foi, e ala ona e fai taulaga. O le a le mea e ala ai ona fai taulaga le tagata? Ua alofa. O le alofa. Manaia. A o lea fai mai lava le, le tusi, a, love is better than sacrifice. Yeah. Sao. So, tatou te, tatou te alolofa loa, ave le taulaga. A. Ae le mafai ona tatou fai taulaga without love. Na. Na tonu. E mafai ona tatou fai taulaga without love. A. Na, sao. Ioe, ae, ae, ioe, ae, e mafai ona tatou fai taulaga faapena, ae le mafai ona tatou alolofa ae le ave se mea. Na. E le mafai ona e alu atu, le mafai ona ou sau fai atu, Samuelu, faamanuia le Atua ia te oe. Ioe, a o lea e uu lava lau meaai i lou lima. A na la e oti lou fia ai. E, Na e, e te, e te aisi mai le fia ai, a lea la ou sau i o fai atu, Samuelu, faamanuia le Atua ia te oe, ia malaalaa lava Tuilaepa ia i lo latou aiga ma lana meaai. Ai ai savali atu lana meaai, a o lea e galala le tagata i le fia ai. Na le maniti o, na le maniti o tino le mea lea e maua i i nofonofo atu i tala a le alii lea. Sala le manaia sole. Aua lea talanoa mai atu i la epa le mataupu lea. A la e musumusu le Agaga Paia. Pei lava o le tala lea sa fai e Iesu. Alu atu le afine atu e valaau se fasi falaoa e ave i le a, e le gata. Pe te tau fafaga i luko a, oi sole, a, se Tuilaepa. Ia, faaauau lau mataupu, se talofa e sole. Vaai foi la oe, te iloa le mea nei ta te faia. Vaai. Ua ou oti i lou le fia sau i ai. Ua leva ona ou le lava. I am tired. Ioe. A o le, ou te tilotilo i le upu lea, taulaga. Ioe. Afai o i ou te fai taulaga i le Atua, faamaoni ona fai. Afai e faalogo se isi i le ta talanoaga ma maua ai se mea taua mo le Atua i le po lenei, and what if o la e ta te nofonofo lava i le fale ma matamata le Lakers. Enjoy le olaga ma mea masani ai. A o lea la ua, ioe, pau lava le mea, aua le fai augataina. Ioe. Galue punouai, a. Tautua. Faamaoni. E lelei foi le taui mai i le Atua. A. Ae moni lava, ae eseese lava le taui mai a le Atua i le tagata lava ia ma le va ma le Atua ma lana taulaga i le Atua. E ese le manaia, a, o le ese le matautia o le Atua. Mm. Le alofa ia o le Atua ia te i tatou lana fanau. A, ese le manaia o le upu lea na talanoa atu le epa i le taimi ua sola. Le tama la lea o le ave ave o le foai, ia toe faliu atu toe talai. A, ioe, o le tama la, ia, ia te au lava ia, a, ia e, e fautua lava le toatele o faifeau i le tele o Ekalesia, aemaise mai o boards, a, o Ekalesia. O tou uma lea e nofo i totonu o le vagaia le taulaga atoa o le Ekalesia, a. A malepe mea nei i fafo, e malepe mai lava o tatou ia i totonu i luga o le laulau, A o mea nei, secret uma mea nei, aua o upu, aua o le taulaga nei, o le taulaga foai mai e tagata mo le Atua e tausi ai le galuega. A, malo, ia. E isi si mataupu o lo o manaia o le faalogologo i le, i le molimau a Tuilaepa. Pei ona ou fai atu, e le, e le mafai ona ou le fia faalogo i ai, ae ou te fia faalogo i ai i aso uma, i le manaia ia o le faamatalaina. O lau tala lea o le a fai atu i le mamalu o le tatou au mafuta, a, ioe, faaaoga i ai Tuilaepa ma le, ma le toeaina, a o lea o le a tuusao atu lava i le Atua, a. Le uiga o lea fesili soo ia Tuilaepa i le mataupu lea, o le alofa tunoa o le Atua i le faataunuuina. E, e ese foi lou ia lagona i ai, a, ese le manaia. E talanoa le tagata ua tuutonu i ai ma faamanuia i ai e lona tama, ae sao lelei, e faamanuia e le Atua. Na ona tuu atu o le tatalo, taofi e le Atua, faasoasoa mai lava e le Atua. O le manaia o le talanoa a Tuilaepa i le mataupu, ona o le e feagai ma feauga tonu lava ma ia. O le mea lea e patino lava ia te ia. Ia, ua siufofoga le taeao fou, e le i teitei foi maua e tatou lenei uaealesi faasalalau. A, faafetai i le Atua ua ia ave le malosi, le malamalama ia Tuilaepa ia lenei. Lea ua tatou mafuta i luga o auupega tafailagi. Ia, a o le mamao ia alii o nuu tou te omai ai. Ia, matautia sole. E le i suia le ta mataupu, o si au toe tala mulimuli lava lea i le ta mataupu. Ia, saunoa. E mafai ona tatou faitaulaga i luga o mea ua tatou maua ae leai se alofa o ave ai. Manaia. Ae le mafai ona tatou alolofa ae le avea se taulaga. Manaia. Once again, e mafai ona tatou faitaulaga ae leai se alofa o ave ai le taulaga. Sao lelei soldier. Ae le mafai ona tatou alolofa ae tatou nofonofo e le faia se taulaga. Sao lelei lenei faamatalaga. A, sao lelei ma se, leai ma se sipa. A e, la e foi le upu foi mai fagatonu lava le malama, a, tuusao lava i ai. Ma e le pa tonu le, le upu, a. Ia aua le toatele o tagata, e sao. O le isi tagata e poto faamoemoe. Ioe, ae leai se mea e faia. Ioe, na le, na le tuu atu lava i luma i tala ma upu, ae sao ai, a o la e taofiofi. E le matagofie lou E le matagofie. Lou sau, lou vaai mai ia te au, lea la u pe i lou maalili. Ioe, o lau ti lou maalili ae na lou sau fai mai, ia Tuilaepa, faamanuia le Atua ia te oe, ia ma e alu lava ma lou jacket ma lou blanket, ioe, ae le aumai se mea ta te faamafanafana ai. Talofa e sole. Vai la le tele o le aoaoga. Tele o le aoaoga tatou te maua mai le life transformation of someone that God has blessed to their ancestors until today and days to come. Na maua ai le tatou i totonu le theology what God is doing and it's already done in their lives. Ese le manaia. A. E talatalanoa lava tatou ia i le Atua ona ua tatou iloa mea ua faia e i tatou ia o tatou lima ona ua aumaia e le Atua le malosi ia te i tatou. A. Ia, tatou la pei o le fefe lava pe te nofonofo i le fale maka, matamata le Lakers nei a. Ia, o ai la se leo la iloa la lagona mai e Helen, ia, o vai o tau mua, ia faapefea nai tagata ua mafuta mai. A. Ioe, ese le faigata o le ese le faigata o le augata, a o le alofa lava ia. Sole. E taua le ola e ave. Ave. Ioe, ae le taua le ola tatou te teuteu i ai. Ioe. Sao lelei. E taua le ola, e taua lima e ave, ioe, taua vae e tamoe, taua le gutu e tautala, e taua le tino atoa o le tagata. Manaia. Ia, for nisi foi o outou mafai faatoa mafuta mai i lenei itula, ia, faafetai faamalo le mafuta mai i le tatou polokalame. Ioe, ia, e sao lelei lava, amuia le foai i loo le na te talia. A, ioe, ia, manaia foi le foai atu, ia, talia e ia, a, mataulia foi o ia foi na, na valaau mai se foai, a, e foai atu se alofa, ia, o le a se mea ua tatou lima. You know, mea lelei uma lava mea nei tatou te talanoa i ai. Ioe. Ae e mamafa lava ia te au. O lou fefe i o te alu atu o fai atu se tasi. I know exactly what God is doing in your life. O ta fefe soli. Ta o fefe a. O te musu e whai le tala lena. Ah, it tells me. A o le mea lena lea ua tupu i le taimi nei. Yeah. A e faafogafoga lelei ai le mau talaiga lea e sau i le taimi nei. Ah. Ua sau a as if they know exactly where you at. Yeah. That word exactly, o le tole, matuai. Sorry. Pei foi la, o le mea lena ou te faaeteete ia te au pe afai foi ni finauga ma se isi tagata. Sole, ua e iloa le taimi ou te tatalo ai i le Atua, ua e iloa le taimi ou te mafuta ai i le Atua. Sao la. A lea ua faitauina ta ita i aso fai soo o lota ola. Lea ua faitauina oe i aso o lou soifuaga i aso fai soo. Sao. Without knowing that particular moment. E. You have that moment, special moment with who? Le Atua, a. Yes. Yes. Pei lava o Iesu a i luga i le mauga a. Leai se isi na te iloa, Ai ma se taimi isi te iloa e oo mai le taimi ia te au, e uma loa le aso ou te le i mafuta. I feel so guilty. Yeah. I feel so guilty. Why? Because ua ou alu ese ma le mea e tatau ona fai. Exactly. And I think e faapena uma lava tatou. Exactly. Ioe. I did a mistake. I felt, you know, very uncomfortable. Very, very. That's very powerful. Yes. Very, very powerful Aisea le testimony. nga feel uncomfortable. Aisea le nga feel guilty. Leaga e mafanafana le lua mafutaga ma le tagata lea. Manaia. Ioe. E te iloa le lua va ma le Atua lea. Mea foi la lena e ala ai ona e le anoanoa le mea e fai e le isi tagata. Tulimatai oe, leaga o lea e le i iloga ona lelei le, ioe, lou faatinoina o le lua va tapuia ma le Atua lea. O le a la le mea e alu ai fua le isi vaega o le mafaufau e mafaufau ai le isi tagata, ae le ave uma e build ai le bridge lea, e build ai le relationship lea. Manaia. So, none of your business, none of my business to you. Ah, i le lua va ma le Atua. Sao lelei. Le ma sa, leaga matua ou le malamalama Samuelu i le taimi e te tatalo ai, i le taimi e te mafuta ai, i le taimi e te faatoga ai, i le taimi e te ole ai i le Atua. E matua leai ma so'u iloa. Seia vagana la ua ou fai atu, Samuelu, ua ou iloa lelei lava le mea lena e te, ah, Sole. E. E te finau ai i le Atua. Pe o le, e so true, ae sao lelei, a, e ese le faigata, le faigata faataitaiga o lou alu atu o fai atu i se tasi o tagata, I know exactly what, you know, you think, e pei lava o le, o le isi vaega lea e ese le faaeteete i ai o faifeau i le tausiaina o le va, a, le manaia le aumai atu i le epo le va, VR, o le taimi lea o maliu, a, i le atu le faifeau faapea le tala, ia, I know exactly how you feel, a, le tiga o le, e le iloa e le faifeau. Le mafai ona iloa e le faifeau. Na o le, o le aoga ia o le atamamai o le, o faifeau Samoa, malamalama i le taimi lea ma aiga i le taimi o le faanoanoa, a. Ia, o isi taimi ou te faalogo atu ai i isi auauna, ia, ua alu atu lava, tuusao atu lava, I know exactly what you, how you feel. Ia, pe e ta te fefe ai, a, pe e pai foi a ta ita. Mea lea le manaia o le upu lea, le upu lava lea, I know exactly, oi sole, you know, matuai, ta te lagona i o ta tino, le, I have to very carefully say what we have to say, ona o tagata, a, o tagata o le Atua, a, e i ai taimi e tiga i ai latou. Po o le a lava le tagata ma lona uiga, ma le olaga, le aloa, e alofa lava le Atua. E taumafai lava le Atua ia lelei, ia lelei, ia lelei, ona foi, na tatalo tuaa. A, valaau tuaa mai le ama, ai le fananau mai tatou. Ia vai lea i le faasolosologa mai la lea ua sau. A, se le matautia o le Atua soli. Ioe, ae pau lava le vaega, i lau lava molimau i le ma va ma Tuilaepa, ou te le o toe vaaia i si ou uso ua ona. A, Ia. O le te vaai lava pei o aso ia, a, ua uluulufale foi i fale ia. E, e, e faafefea ona e iloa le mea lena Samuel? E te le o iloa po o i ai sau pusa pia i le fale. E te le o iloa po o i ai sau, ioe. O vai, e lavea i le mea lea. Aisea? Leai, e te le faitauina faapena. E te le faitauina faapena i lou le vaai ua ou le toe ona. La faifai mai nei lau tala, a e te alu atu o la e te ona mai lou fale. Vaai fela i lei, it's a reality. Yeah. E aua e tatou te faitauina i se tagata. E pau lava le mea ia te au, faafetai i le Atua ua ou toe fetaui ia Samuelu, tele le suiga. O lau faafetai lena. Na, na, tonu O isi mea. Mai mau taimi. Ioe, ioe. Manaia. O isi mea, ia, tiai uma ese isi mea. Ah, ae sao lelei a le ata faatonu so. Ioe, o le aoga ia o le talatalanoa faapea. Ah, manaia. Ia, ua Taua le ta mataupu le aso. O le matua la o le mataupu e tau le aso soo. Ah, ma ua leai se pese molimama. Ia, faafeiloai atu ia Puava Alefosio. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ia, o ituaiga na lea e taua e le Tusi Paia, ia, Antikeriso, o Antichrist, a, aua tatou te talaiina. Ia, fai atu foi manuia le faasoa. Ia, malo lava. O le, o le a le mafuaaga ua talatalanoa ai i le faatonu i se faamatala mai le tala lea i le taulaga? Ona o le matua o le aso lenei, i le tusi faitau, fai mai, e lē faatau atu le talalelei. E lē faatau atu le talalelei. E maua lea ia Mika lona mataupu e 3, a o le fuaiupu e 5 e gata mai le 12 lona faitauina. Na filifili lea o le fuaiupu e 5 e fai ma matua o lenei itula afiafi. Fai mai le faitauina, o lo o faapea mai le Alii i perofeta o e faasese i loʻu nuu, o e feū i o latou nifo, ma alalaga atu o le manuia, a o le ua le avane mea i o latou gutu, latou te sauni lava le taui iā te ia. O upu ia a Mika sa agai tonu ai lava i le taimi lea i taitai, ina ua latou faapologaina tagata mativa, ae tele ai lo latou tamaoaiga. O se tasi o itu faigata ona o nisi o nei taitai o lo o ola i se olaga e sili ma le tamaoaiga. Ae le mafai ona maua le lagona o le foai atu. E mataʻu, e musu e toe avatu o se mea ua ia maua. Manatua le sa galue mo oe, a ua e taofi, ua e musu e foai atu. O nisi tagata i aso nei ua foliga mai e mafua ona talai atu ona e faamoemoe ia maua mai se taue. Ua taumafai e talai atu ina ia maua mai o se tali. O nisi i taimi nei ua le mafai ona talai atu seiloga e muamua maua mai le taui. A o nisi taimi e fuafua le talai atu i le mea e maua mai. O le vaaiga a le tagata soifua ma le tagata ua leai o se matau i le Atua, ua ia faaaogaina o le faapea ane, Totogi muamua mai o au upu ma tala, ae ou te le i faataunuuina le manao. Ua aoao mai mo i tatou lenei faitauga. O le talalelei o le talai atu e aunoa ma le faalagolago i se taui. Ma ofo fua atu. O le olaga lena o lo o tatou ono ola ai, o le finagalo lena o le Atua. O le talalelei tatou te talai atu e aunoa ma se taui. E le totogiina le talalelei. Fai mai le faitauina i totonu o le tusi faa-Peretania, Micah returned to his hometown and is very, very true to his calling to proclaim God's word. In contrast, the false prophet's message were geared to favor the poor and receive. Not all those who claim to have the message that comes from God. But Micah himself understood what God has been with his people from the beginning. God loves his people and he protects them. Micah also was powered by God in the ministry of the Spirit of the Lord. Our power comes from God himself. Power not to overrule, but is power to live and to give and to love and to share common lots with one another. Jesus told his followers they would receive power to witness about him free. It was no cost, it was no charge. When the Holy Spirit came, they were all filled with power upon high. Free. It was no charge. Nowadays, we're looking at God himself and we're trying to make ourselves talk and speak like God. We're blind. We don't know what others are doing in life with God. Only by relying on the power of the Holy Spirit, you can witness Jesus free as you can by the power of the Holy Spirit. Micah warned the leaders and priests and the prophets of his day to avoid bribes. Pastors today accept bribes when they allow those who contribute large offering to control the church, which is dangerous. And this is not what God had in mind. When fear of losing money and members influenced pastors to remind silence when they should speak about for what is right, their churches are in danger. Praise the Lord. Earthquake. Even though the earthquake right now is shaking our building, it's not going to stop the message of God. Because we are here to preach about what God is doing in our lives. We should remember that Judah was finally destroyed because of the behavior of the religious leaders. The love of God reminds us to live for tomorrow in love. Today, Saogalemu Sa family. God loved us from the beginning. We should never shy away from what God has done in our lives. May God bless you. May God keep you. And have a blessed, wonderful night. We love you. We see you. Tātou whai ure talo. Le Atua mamana e lo mātou tama. O mai anei le galuega a lau whanau. O la taitoatasi mātou ona tāpeape mo aiga. Alofagia o mātou aiga ma le mafutaga mafana i le suafa o Iesu Keriso. Amene. May God bless you all. Have a good night. Soifua ma ia manuia.